Хирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. За чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугни мад сеферда Марвардай жезва. Къе Марварда са ихьтин са кьетӀен кӀватӀал я. Вучиз лагьайтӀа, къенин юкъуз чна пуд жи шаирдин юбилей къейдзава. Вучиз пуд? Вучиз лагьайтӀа чи уьлкведа COP29 лагьай конференс физва лугьуз, пара тедбирар акъвазарнавай, чавай сакӀан жуван тедбирар агакьарна кьилиз тухуз хьанач, йисни куьтягь жезва, гьа тедбирар вири авуна кӀанзава. ГьакӀ хьайила чна ибур пуд санал галкӀурун меслятдиз атанва. За инженерди хьиз ихьтин са фикир вегьена хьи арадиз, 100 йис жезва Теймур Алихановаз, 55 йис жезва Эйваз муаллимдиз, 145 хтал жезва, 155 йисни СтӀал Сулейманаз. ГьакӀ хьана и пудан тедбир санал авуна, арада винел хъша эцигна, барабардик хьана ийиз кӀанзавай тир заз, куькӀве гьакӀа. Ахпа низда Видад муаллимди лагьана хьи, субординация хвена кӀанзава лагьана, куькӀвен-куькӀве чӀехиди СтӀал Сулейман эцигна кӀанзава лагьана, ахпа Теймур Алиханов, ахпа Эйваз муаллим. Зани гьакӀ авуна хвена гьам, Эйваз муаллимди закӀ лагьайла, Эйваз муаллимди кьилиз шаирдиз хьиз залан пара хъсан идеяр кӀвалахна. Эйваз муаллимди лагьана хьи, зун Эйваз Гуьлалиев лагьана, бубад тӀвар лагьана Теймур я лагьана, гьадан бубад тӀвар Сулейман я. Вирисла галкӀана ихьтин са аяр межлис хьанва. Чна жи межлисдихъ кьил кутазва. Сад лагьай нубатда квез виридаз за куьн атурай, рагъ атурай лугьузва. Кьвед лагьайдини жи межлисдин адет яз, чна гьар сеферда цӀийиз атайбуруз виридаз капар ягъана куьн атурай, рагъ атурай лугьузва. ГьакӀ хьайила жи межлисда къе цӀийиз атай мугьманар авазва. За квевай тӀалабда хьи са капар ягъана. Куьн атурай, рагъ атурай. Чна жи межлисдихъ кьил кутазва. Сад лагьай нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, жи и межлисда авай и пуд шаирдин юбилеяр, гьар шаирдикай чна куькӀве СтӀал Сулейманан кьил кутуна, ахпа низда Теймур Алиханов, ахпа низда Эйваз муаллимдал. Чна гьикӀ назарда кьуна, гьакӀ тухурвал я. Гьарда рахадайбур инал алазва гьардакай. Низ вуч теклиф аватӀа, низ вуч рахун аватӀа, низ вуч шиир лугьуз кӀанзаватӀа, цугъанвазни гьабурни чна тухузвайвал тухуда. ГьакӀни чаз къенин межлисдиз гьазурнава, маниярни авазва, гьа инсанрин гафариз кхьенва манияр, гьабурни жеда жи межлисда. Ахпа жи межлис къе Алам ТВ-ди чӀугвазвазва, операторри, Аллагьди абурузни чан сагъвал гурай, межлис жи ютубда жедайвал я, Аллагьдин куьмекдалди, гьанани аквадайбуруз, тамашдайбуруз гьанани аквада. Сад лагьай нубатда вуч лугьуз кӀанзава заз. СтӀал Сулейманан йис я чинин йис. Дагъустандани, гьакӀни вири Урусатдани. И СтӀал Сулейманан межлисар вири чкайра хьанва Урусатра, Дагъустанда, Азербайжанда гьеле хьанвач санани. Заз кӀандай хьи, гьа Расул Гьамзатован йис хьайила гьадан межлис икӀ Бакуда авунатӀа, СтӀал Сулейманан межлисни гьакӀ Бакуда авуна кӀанз тир. Авуна ша. КцӀара гьич тахьайтӀа ижра гьакимдин, и сагьадиз тамашзавай, медениятдиз тамашзавай, сагьадиз тамашзавай муавинди кьил кутуна и межлис авуна кӀанз тир. Меденият шуьбеда инсанар атана ина иштиракна кӀанзавай тир. Гьич тахьайтӀа лезги театрда атана ина иштиракна кӀанзавай тир. Гьайиф хьи, вири гуж, вири Марвардин винел аватзава. Ну, вучда чна? Марвардини сад авазва кӀанивал, садни авазва жеривал. КӀанивал тахьайла, жеривал авуна кӀанзава. Кьвед лагьайдини, Теймур Алихановакай са кьве гаф лугьун квез за. Теймур Алиханов жи литературада вичин кьетӀен чка кьунвай инсан я, жегьил яз рагьметдиз фенва, кхьинар адан вири совет гьукуматдин, Сталинан ахпа девирдиз аватнава. Са тӀимил кьван и Хрущёва гайи чимивиликай менфят къачуна, лезги чӀал арадал хкин патакай Забит муаллим кьиле аваз туькӀуьрнавай кӀватӀалрик Теймур Алихановни акатнава. Гьабурухъ галаз лезги чӀал мектебра тарсар кухтун хъийин патакай Москвадизни фенва. Ахпани вичи кхьенвай эсерар парабур чап хьанач. 70 лагьай йисуз акъатнавай «Бахтунин уьквер» ктабда Теймур муаллимдин са кьве шиир авазва. ГьакӀ хьана, и Теймур Алиханова къенин къалди са ктабни акъатнавай тушир, шукур Аллагьдиз хьи, веледри гьа такьат, гьа заланвал чпин хиве кьуна, ктаб хвена икьван чӀавалди, ам кӀватӀна, ктаб хьиз арадиз акъуднава, сагърай. Теймур муаллимди икьван чӀавалди са юбилейдин мярекатни хьанвай туш, я 50, я 60, я 70, 60, 70, къенин 101 лагьай мярекат я. Ахпани хьиздани, гила гьадан гьамани къенин жи межлисдик акатзава. Пуд лагьайдини Айваз муаллим я жи. Айваз муаллим жи арада авай инсан я, чахъ галаз санал алай инсан я. Айваз муаллимдин 50 йисан юбилей Бакуда чна пара екез кьиле тухвайди я. 55 йисан юбилейни Бакуда хьана кӀанзавай тир, мадни капӀди, симикьван четинвилер авуна. Авуниз мумкин я декабрдиз мадни хъижен, хъижен тир, абур чаз чизвач, ну чна къенин юкъуз гьа межлисни кьиле тухузва. ГьакӀ хьайила и пуд межлисни чна элкъуьрзава, кӀвенкӀве кьил кутаз СтӀал Сулейманалай. СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай, гьадан туькӀуьрунрикай рахун патакай чна гаф гузва жи Марвар литература кӀватӀалдин кьил Эйваз муаллимдиз. Буюр, Эйваз муаллим. Чан сагърай, пара аяр межлис я, жи халкьдин къаймах, жи литературадал, чӀалал рикӀ алай юлдашар, инсанар атана. За са квез пуд, жи пуд атур чӀалани сагърай лугьузва хьи, абуру лагьана хьи, за квез сагърай лагь. Гьа кьве касдини, абур зи руьгьдин руьгьяр я. СтӀал Сулейман 1870 лагьай йисан майдин 18-даз Куьре округдин Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Аялзмаз нуькервална, батраквална, Генжеда, Бакуда, Самаркъандда, залан-залан чкайра кӀвалахна, ва ам шаир я. Вични руьгьдин хазина я. Заз СтӀал Сулейманан уьмуьр чирзавай, зун алим туш. Адан туькӀуьрунрин машгъул алим туш, амма за ам пара кӀелнавай шаиррикай сад я. Зи лагьайтӀа, вучиз лагьайтӀа, жи гьар садан кӀвале советдин чӀавуз чаз чизвайди Етим Эмин, СтӀал Сулейман, пара чизвай, пара абурун эсерар, ктабар жеди. Гьавиляй садни СтӀал Сулейманакай за и мярекат патални хейлин дафар тикрар хъувуна. Заз адан уьмуьрдикай, туькӀуьрунрикай акур, кӀелай затӀарикай пуд шейинихъ галаз зун рази хьанач. Сад лагьайди, СтӀал Сулейманан туькӀуьрунар кьве патахъ пайна. Зун и кардихъ рази хьанач, лугьузва хьи, революциядилай вилик, октябрдин гъулгъулайдилай вилик патан поэзия СтӀал Сулейманан. Гьелбетда, а девирдин тӀалабун хьиз, я стхаяр, пул авайдаз, начальник куртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз, касибар алчах хьана хьи, иеси кьей добрым утром, инсаф ая вуна, залум, касибариз гумир тӀурум, халкьдиз вакай мах хьана хьи, гъуьрел тӀвар эцигна муква, некедиз лугьуз молока, чукӀулна шиш кастрюлька, ихьтин къаб-къажах хьана хьи, ихьтин шиирри чка кьунва. фекьийриз кхьенвай шиирри. Кьвед лагьай пай лугьузва СтӀал Сулеймана октябрдин гъулгъулайрилай, революциядилай гуьгъуьна поэзия. Ина уже Сулейман са кӀус кьван хъуьтуьл я, масакӀа я, ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун са фил, диде. Ва гьакӀни лугьузва, ви гъиле дуст я лугьуз куьгьне душман, кьамир вун гьич шад жедай туш, эхир са къуз жеда пашман, адакай ваз дад жедай туш, ви гъиле сер фатай бере, лаш эцегъа адан хере, 300 йисан ктӀай вире хъвадай ширин яд жедай туш, и стилдин шиирар, колхозчи дишегьлийриз кхьенвай, партиядин линиядиз, коммунизмдиз кхьенвай шиирар кьвед лагьай пайда ава. Амма зун идал рази хьанач хьи, вучиз лагьайтӀа ада поэзияда пуд лагьай пай ава. Гьи кьве арада, ада тӀвар я Малум тушир Сулейман. Адакай за са чкадал кӀелна, Фейзуддин Нагъиеваз салам хьурай, Марвар тӀварцӀи, и межлис тӀварцӀи, чи аялар алим, хъсан шаир, чи дуст. Фейзуддин Нагъиеван Малум тушир Сулейман авай. Совет гьукуматдал адавай кьабул хьанач. Ана советдин шариатдал, диндал кӀеви инсан тир, чирвилер къачунвачир, дуьнья кьатӀун авай, зигьин авай, еке талант авай, агалкьунар, алакьунар авай, амма кӀел хьанвачир, Аллагьди рагьметрай вичиз. Ада Ленин атайла хъсан авунач, реакция ганач Ленинан къанунриз. Лагьана хьи, йифиз юкъуз чӀугваз фикир чун Къуръана къагь хьана хьи, я иеси кьейи чӀим вакайни чаз шагь хьана хьи Лениназ. Живедилай гел тийидай ажеб сиясет хьана чаз, папни итим сад ийидай зурба гьукумат хьана чаз. И кар адавай иливар хьанач, вучиз лагьайтӀа акӀ вердишди уьмуьрди са кьадар вахтар. ГьакӀ хьайила за Малум тушир Сулеймана, яни Сулеймана чин тийизвай эсерар, адан поэзия кьве патаз ва пуд патаз пайна гьа хел чи алимри мадни аярди чирайтӀа хъсан я, заз пара кӀанди. Кьвед лагьайди, зун СтӀал Сулейманан туькӀуьрунрикай рахадамаз, кӀелдамаз мад рази хьанач са шейин галаз. Вучиз рази хьаначтӀа, ана кхьенвай хьи Лезги газетда чи профессор Агьед Агъаеван макъала авай, лугьузвай хьи, Дагъустанда СтӀал Сулейманан ирсдин дегишарна кьвед лагьай ирс авач. Кьвед лагьай поэзия авач хьи, гъил ада. Ада са себебни ам тир хьи, СтӀал Сулейман вич кӀел-кхьин чин тийидай инсан тир. Сулейман вахъ авачирвал, лугьудана кардик тирвал, хатӀ авачиз и шаирвал гзаф-гзаф мад жедай лугьузвай. Са икӀ тир хьи, ада кхьизвай Хунхваш гада чан Рамазан, кхьизвайда, кхьизвайда, икӀ лагьана кхьизвайда, совет идеологиядин Кьей Рамазан вучда вакай кхьизвай, яран сив хуьнин суварда. ГьакӀ пара дегишар. Гьа дегишарни галаз зун рази туш. Шаирдин ирс дегишарун гунагь я. Ида къапуна, икӀ акъатнани гьикӀ тура. Инал чна Байрам Селимован 90 йис тамаз юлдашни атана, балани атана, Смаил ханум. Ктаб пай гана чаз 90. Яда, и касди уьмуьрбиллагь ифей машадин рубрика тухвана. Ктаб авунвайдикай къизмиш маша. Я ци ктаб цицни. Гунагь тушни ктабдин. Пуд лагьайди, зун рази хьанач мад СтӀал Сулейманан са цин галаз. СтӀал Сулейманан жувакай ихтилат кӀелна за. Ада уьмуьрдикай я Вакъиф мямури, вич гьикӀ дуьньядиз атана. Я ида лугьуз кхьенвайди я, ам кхьунрани, ам девир ахьтин хьи, яни виликан чӀав писарзавай девир тир. Гьа фасон, ана кхьенва хьи, зун Сулеймана, зун дуьньядиз къведалди зи бубани диде чара хьана. Зун, за бубадин хъел, дидед мукьвабури дуьньядиз къвезвай аяр лазим. Зун халудин цур дуьньядиз атана. Атайвални кутуна са пинедик бубад гъенел хкадарна. Ана рехъ кӀевна хъфена, са къуншидин дишегьлиди хчуна хвена. За икӀ иливариз тахьайтӀа вуч жеда, я чун, им гьи къа анава хьи? Им хьана кӀан хьи чи туш. Хьи, я чун шиир туш, я инсан хьи халкь. ГьикӀ я цӀийиз та, я кьун, им шариат ятӀа, мусурманвилин шариат. Ам такӀанрин патахъай кхьена. Ам а девир такӀанрин патахъай, ам цӀабрин вики. Гьар гьикӀ ятӀани и пуд шейин галаз зун рази хьанач, СтӀал Сулейманаз Аллагьди рагьметрай. Пара аяр шаир я, пара талант шаир я. Адаз 20 лагьай асирдин Гомер лагьанвай. Ана, Москвадин съездда. 20 лагьай асирдин Гомерар гаф, Гомер гаф са СтӀал Сулейманаз ваъ, совет гьукуматдалай са шумуд мусурман уьлкведин шаирриз ганва. Къиргъизризни ава са вакъиа. Яни кӀел-кхьин чизвач, еке талант ава, фикирна келледа шиир лугьузва, агъзурдал цӀар лугьузва, гьакӀ хьайила, жи СтӀал Сулейманаз Максим Горький. Горький гана. Гьа тӀвар съезддал, вичнада гьанал ихтилатнава, bizim əziz Ленин yoldaş, mən onu gülməyə. Аллагьди рагьметрай. Зун бахтуниз СтӀал Сулейманакай гьихьтин шиир атана. Зун бахтуниз а касдин сирал фена са лезги шиир кӀелдин къисмет хьана. Зун бахтуниз адан районда хьана. Зун адан гьейкелдин, памятник Дербентдин площадьдал ахъайдамаз, гьанал хьана ва чаз Марвардиз гаф гана, зун гьанал рахадин мумкинвални хьана. Ахпа малум тушир Сулейман кӀелайла, а материалар гьатна чирайла, адан рекьин, кьиникь са къариба къисмет ава адаз, бахт ава. Ноябрдин 21-даз накьвай вилик къуз рагьметдиз фенва, накьни жи Забит муаллим рагьметдиз фейиди. Бязи абуру 23 лагьана Сулейман, бязи чкайра 21. 22-дазни чиз келентер муаллимди. Аллагьди рагьметрай. Лезги Бегьлуьл Стефан тир. Аллагьди рагьметрай чпиз виридан, салам гурай чпин руьгьериз. СтӀал Сулейманакай совет гьукумат танкъидиз шиирар кхьейла, ам гъавурда тур гьа авлу темар хьана, яда жуван гьадакай Дагъустан халкь шаир хьана, съездриз фена, Ленин орден гана, машин гана, вуч ятӀа гана, ктабар акъудна, хьана, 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 эхирда вири авуди къуьн кутур, Дагъустандин сад лагьай обком Нажмадин Самурский кьуна. Халкь душман хьиз. Кьур лагьана хьи, партактивдал СтӀал Сулеймана чыхышна шиирди танкъидна кӀанзава халкь душман. Яда, им экъечӀна трибунадал, ида лугьузва хьи, за вучин фикир. Яда, ида заз вири вурда. Абад хьуй вич авай чка, хабар кьадай даим чакай, яшамишрай Самурскал, адаз пара салам-дуьа. Всё, гьинал и касди лугьунриз тамаша, муаллим, ктаб кӀев хьана. Гьанлай им кӀвализ хтана, Агъа СтӀалдал. Хтана, лугьузва хьи, гьа визни им кьена рикӀ пад хьана. Из ихьтин, абур къайгъна халкь душман. А тарифни икӀ, яни таъсир а жемиятди я туз 37 лагьай йисарин гьахьтинди. Элекса. Буюр чан. Гьахьтинди хьана, яни, икӀ, им за кӀелай факт я. За жува тадкъикъна, чирна, жагъурна ва зун вилик акъатна кӀелай малум тушир Сулейман, гьа статьяра кӀелна. Гьар гьикӀ ятӀани, Аллагьди рагьметрай. Ам шаир я. Чаз ирс тунвай, чаз гел тунвай, чаз мектеб тунвай. Ада тӀвар чи хьи, абур гала Дагъустанда. Аллагьди рагьметрай. Чанар сагъ хьуй. Пара хуш я касди куьнал гатин. Има са патай. Ци патани исятда Уруж муаллимди вичин патай гьазурнавай СтӀал Сулейманан уьмуьрдиз килигин авазва. Шина яб гун гила Уруж муаллимдиз. Уруж муаллим, буюр. Чан сагъ хьурай, къе рикӀивайни пара хъсан югъ я къе. Къе жи чӀехи шаирар, къе СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилей. ЧӀехи хва тир, викӀегь хва тир, вичин гаф вичин чкадал лугьуз алакьай, жи халкьдин чӀал, меденият, культура хуьн Теймур Алиханован къе 100 йисан юбилей я. Садни чаз виридан кӀани тир, виридан чизвай, жи арада затӀнавай, Эйвазан къе 50 йисан юбилей я. Пара хъсан югъ я, пара чӀехи руьгь ава къе, энергетика ава къе, югъ я къе. Игила зазни и са Камран муаллим лагьайвал, гьелбетда хьи, Эйваз муаллим фикирдиз чун гьуьрметдив янашмиш жезва. Гьарда вичиз вичин са янашма терзи ава гьар са тӀуьниз. За гила икӀ фикир гузва хьи, адаз сад лагьайди СтӀал Сулейман дуьньядал атанвай ва ада уьмуьрнавай замана чна назарда кьуртӀа, пара акахьай тир. Пара гьакьван акахьай са замана тир хьи, гьакьван акахьай ва четинвилер авай заманада ва вичин касибвални адан, вичиз фенвай кьван азиятарни акуна, ва ада лагьайвал Самаркъандда, сура Генжеда, Бакуда нафтӀада кӀвалахна, гьар са халкь акуна, гьар са халкьдин къилихар акуна адаз. Гьана физвай процессар акуна. Ва ада реалист шаир тир ман. Ада кхьенвайди, гьа девирда физвай гьахъсузвилерикай, нагьахъанвилерикай, четинвилерикай, азиятарикай, моллайри ийизвай кӀвалахар, судьяйри ийизвай кьван рушветар къачунарикай, гьанарикай, гьана физвай процессарикай ида вичиз акунвайди. Дуьз я, ада са сифеда ада а молла кьуна, адакай шиир кхьана, кӀесдив ам ягъана лугьуз кьуна, ам чилиз ягъана, адаз кучӀурар гана, цугъена, эвена адаз, ада судьяди. Лагьана хьи, вун икӀ хьана хьуй, ада садни вичиз акуна хьи, ана са шаир хандиз эвел тухвана шиирар лугьуз гана, вичик кхьенва. Сура ада кьве вил акъудна лагьана. А кьве вил акъудайдалай сура идан лагьана хьи, зун кьве вилни авачиз амукьда зун лагьана. ГьакӀ хьи зун СтӀмил кьван кьулухъ фин меслягьат акуна вичи вичиз ада. Анжах хьи идалай, гьадалай сура, адалай гьавал, Ивазни адалай гьавал, Москвада гурултайдалай сура, гурултайда ацукьна ада, гьа гьанал гурултайда шиир кхьена, кхьей шиир. Ада шиир кхьизвай. Кутугайна. О, кутугайла шиир лагьана адаз. А гурултай куьтягь хьайидалай сурани сердин са шумуд шегьерра адаз, 10-далай авани шегьерра адаз, гьар са куьчейра адан тӀвар гана. Чинин йисузни адаз юбилейдихъ галаз алакъалу яз Россиядин шегьерра, Махачкъалада, Дагъустанда, маса шегьерра паркар, тӀварар гана, гьуьмбетар эцигна, чӀехи-чӀехи тедбирар кечирмишна адан тӀварцӀиниз. И гила за лугьузва хьи, им квелди чӀехи я чна, за гьисабзава фалан. СтӀал Сулейман квелди чӀехи шаир я лугьузва. Шаирдин кхьинрин метни, мана ва мантикь хьана кӀанзава хьи, чӀехи, ам чӀехи шаир жен. Эвелни са чна са цуьниз фикир гун, гьар са халкьдиз Аллагьди патай халкьнавай вичин жуьре са гьиссер ава, кьетӀен гьиссер ава адаз. И халкьдин, а халкьдин гьиссер са жуьре туш. Гьа гьиссера позитивбурни ава, негативбурни ава. Гьи руьгьдал эгер халкьдин ва инсандин позитив гьиссерди кьилизватӀа, доминироватьзаватӀа, дуьньядал инкишафнавай сагъламвилини, инкишафнавай инсанни халкь, гьа позитив гьиссер руьгьдал уьстуьн халкь я. Вучиз лагьайтӀа дуьнья ва инсанар, инсандин гьа гьиссинин характердиз уйгъун адаз фикирар ава, ада гьадан характердиз уйгъун гьабур кьабулзава, восприниматьзава, гьадаз уйгъун адан къене реакцияяр физва, гьадан жаваб реакцияяр ва инсанрихъ галаз араяр, алакъаяр, мунасибатар, амаларни гьа доминироватьзавай гьиссинилай асулу я вири. Анжах инсанриз абур аквадин Аллагь Таалади мумкинвал ганвач са чӀавузни. Эгер ганвай тиртӀа, 15 асир идалай вилик араб дуьньяда вучиз Аллагь Таалади акуртӀа ибур къваз тавуна буксоватьзава, и са еке араб дуьньяди, ибуруз пайгъамбарни гана, ибуруз ктабарни гана, лагьана хьи, куьн и рекьелди фейи тавуна хьуй лагьана, куьн и за лугьузвай рекьелди фейитӀа куьн гьам сагълам амукьда, гьам куьн инкишафдиз фида лагьана. Ибуруз пайгъамбарни гана, ктабарни гана. Ибур и рекьелди, ибур чпин рехъ кьуна физва. Академик Павлова лугьузва хьи, инсандин бейинда гьисси, эмоционал система акьулдилай уьстуьн ятӀа лугьузва, а инсандин, а халкь са чӀавузни инкишафдин туш лугьузва. Акьул, илим гьикьван гуьжлу хьайитӀа, гьикьван акьул гуьжлу хьайитӀа чувудриз хьиз, гьабур инкишафдин я лагьана а береда. И СтӀал Сулейманан чна и фикир гудамаз адаз чидиш ама, ада гьикӀ ама, Аллагьдин паталай адаз чна лугьузва хьи, ам авам тир лугьузва, ада са шейни кӀелнавач лугьузва. Анжах чна СтӀал Сулейманан фикир гудамаз ада кхьенвай шиирриз. Садни, жи лезги халкьдиз бес. Жи лезги халкьдиз квез гуз ам чӀехи шаир я. Жи лезги халкьдизни, жи руьгьдал гьам хъсан гьиссер ава чаз, хъсан къилихар ава чаз. Гьам чазни маса халкьариз хьизни, гьар са халкьдиз вичин пис патахъни, хъсан патахъни руьгьдал кьилкьилвалзавай гьиссер ава. Чазни гьа жи руьгьдални, жи руьгьдални чаз уьмуьр бою чаз сагъламвилизни, чаз машатнавай чаз гьиссер ава. Ибурукай сад лагьайди чи такабурвал я. Чазни гьа такабурвал гьич вахтунда акунвач. Динда, вири динара такабурвал гунагь гьисабна. Вучиз ам шейтӀан амал я лагьана. ШейтӀанди инсандин акьулдин ванал пад гьамиша кӀелзава. Гьамиша ада инсан рекье акъудзава. Сергей Николаевич Лазарев лагьана хьи, гуьжлу парапсихолог. Руьгьдал лагьана, сад лагьай инсан рекье акъудзавай, сагъламвилизни ва уьмуьрдиз ва фаалиятдиз машат гузвайди, сад лагьайди лагьана гордыня я лагьана, такабурвал я лагьана. Анжах СтӀал Сулейманан яратмишунрин чна адан поэзия кӀелдамаз, адан поэзияда сад лагьайди вири критиковатьнавайди жи такабурвал я. Гьадаз им гьикӀ ада, гьикӀ кьатӀана ада, адаз гьикӀ ам чир хьана, ада са шейни кӀелнавачтӀани, ам Аллагьдин патай чаз ганвай пай тир СтӀал Сулейман. Чаз чна гила фикир гун сада, чна гила им СтӀал Сулейманакай физвач инал, чаз тӀимил кьван вахт эхир авайди инал. Куьре эгьлийрин, Куьре эгьли лезгийрин терсина хиял гзаф я. Чпи-чпин акьул дерин чанар квай ял гзаф я. Тамаша гила, и гьар са куплетдин, гьар са цӀарцӀуна еке гьикьван гьикмет ва жи къилихар тенкъиднава туна. Куьре эгьли лезгийрин терсина хиял гзаф я. Психологияда лугьузва хьи, гьар са гьисс табии нормада хьайила чаз зиян, хийир я, табии нормадилай алатунмаз, аксина ва терсина ада чаз зиян гузва. Идани чпи чпин акьул дерин, чпи чпин алемда. Чанар квай ял гзаф я. Чанар квай ял вуч я, мад гьа такабур я. Чанар квай ял, акьул дерин чпи чпин алемда. Акьулдилай чанар квай ял такабурвал гуьжлу я лагьай гаф я мад. Фагьумна за гьарда вичел, тӀвар эцигна хан ийида, акьуллудаз тагуз мажал, кьилди дуван ийида. Са жи кӀвалалай розад галай чна гьисабна, жи кӀвалалай анихъ са 100 метр фидалди, чун тӀвараралди гьакӀан кӀвалин къене ханар я. Хандиз вичин арази жеч я, аялетар жеч я, ордуяр жеч я, кьушунар жеч я, чун тӀвараралди гьакӀан кӀвалин къене авай бегар, ханар, шагьар, султанар, агъаяр. Эльвини хан хьанва. А? Эльвини хан. Эльвини хан. Эльвини хан я. Чун элин авачир мирзабегар я, чун элин авачир ших тӀварар авай туш, абур шейхар я. Чна жи лезги чӀалал имда шейх, шейхдиз ших лагьана тунвайди я. Мирзаяр, шейхар, алимар, гьабурни жи арада кӀелнава. ГьакӀ тӀвараралди чун вири икьван гуз. Садни гила ина мадни са ам кӀелин за. Пара ам дишегьли вахт тушир. Иблисдив лап пара, иблисдиз лап пара еке, фитнедивди чӀуриз уьлкве, тӀвар паталди тафиз, тафавиз Мекке, гьажи хьун бес четин тушни. Аку чун гьар Дагъустанда инани, чун тӀвараралди вири абур я, Мугьаммедар я, Магомедар я чун вири. Магомедар, имамар, гьажияр, гьаждал тафенмаз гьажияр чун вири. Яни ибур вири жи такабурвал я, ида кьиле тенкъиднавайди. Я дуст чидай туш, я мидя, туна чанда пара идя, арадал алачиз мидя, гьакӀа къалмакъал гзаф я. Имани чаз чун къуншид галаз хьайитӀани, стхад галаз хьайитӀани, уьмуьрлух стхад галаз хъелна, сура фена дуьадал къвазвай, зун чӀехи хьтинда, заз баш сагъ чаз къведа. Чна лезги ада, ишти, партия таъсис конференцда Бакуда фейи. Гьана вири жи лезги элитади авайди. 3 сятда къалмакъал туна гьанал, конференц башламишиз гачи. Лезги демократ партиядин таъсис конференцда тун гьибур лагьай рикӀел аламач. Абуру лугьузвай хьи, Фахреддин Айдаев, я стха, им девлет я, девлет чӀал авайди ина. Ин и азербайжан чӀал фена кӀанзава и программа вири. Анжах гьакӀ туна къал, гьам са гьана тушир, ма пара чкайра гьа жуьре. Фагьум, фикир ая килиг, гьар са миллет физва вилик, чӀугуна кутӀунна кьилик, ксумир вун, я мусурман. Яни и мусурманвилиз кьил кутуна гьакӀа, вири халкьар акунадаз вилик гьикӀ физватӀа. Анжах вилик физва жибур гьа, я дин авач чаз, дин хьайитӀа, я илим хьана илим авач, я хан хьана хан авач. Гьар гафуниз гьар са ери аваз лагьайбур я вири. Сулеймана гафар дугъри, садни гьич хилаф авай туш. И касди фикир ганвай, и жи къилихари, и за гила им са хучуз амна анал. Анжах Эйваз муаллим лагьай гафар, Эйваз муаллим лагьай гафар, за идаз и психологи аспектда шаирдин уьстуьнвал вуч я. Аллагь Таалади и инсанриз и таквазвай шейэр идаз къалурин, идан гъалатӀар къалурин, идан вичиз таквазвай чкаяр къалурин, халкьдин руьгь михьивун, халкьдин культура михьивун, халкьдин чӀал михьивун, халкьдиз вичиз таквазвай шейэр къалурна гьадан, гьадаз аярвилер акун, севги авачир шаир жеда Эйваз муаллим. Аллагьди тӀвар севги я, шаирарни севги авай шаирар я. КӀанивал. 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 Им къалурин, инсандиз вичин авачир шейэр лугьун, реальный шейэр лугьун ва и халкьдин меденият, культура хкажна, халкь вилик тухузвай шаир локомотив я. Идан гьар са шиирдин, гьар са куплет ва гьар са цӀарцӀиниз дерин са мана ава, жи такабурвал, жи къилихарин чӀуру патар акьван хъсан ида чаз акъудна икӀ къалурнава хьи, ина лугьузва хьи Аллагь Таала, за квез абуруз пайгъамбар гана, за квез СтӀал Сулейман гана. Куь и къилихари куь вилик фидайди туш арсуздани. Гила къе чаз СтӀал Сулейман герек я кьакьин пармакла, чун вуч дегиш хьана кьван? Чун мадни гьа гьабур я ман, мадни гьа гьа тӀварар я, мадни гьа гьа къилихар я. Са кӀус кьван чун жи лезгиз жуьзви тенкъидна хьуй сада, ам авай чкадиз зун къведин туш, зун авай чкадиз ада кар авач. Мадни гьа гьа къуншид галаз, мадни гьа мукьва-кьилид галаз, мадни гьа дустар галаз, чун гьа гьа къилих я, гьа гьа лезгияр я. Зун гьисабина, зун фикирдив, ам чаз Аллагьди ганвай еке са мектеб я. Ам са илим я чаз хьи, чун Олег Гадецкийди лугьузва хьи, эгер сагълам хьана вилик физ кӀанзаватӀа, дегиш хьухь лагьана, квез дегиш хьухь. Гьиссера дегиш хьухь, фикирра дегиш хьухь, амалра дегиш хьухь лагьана. Чаз СтӀал Сулейманан поэзияда лугьузва хьи, ада чаз таквазвай шейэр я, чаз акун мумкин туш. Тамаша, кӀела, дегиш хьухь, акьуллу хьухь, савадлу хьухь, вилик чӀугвазва. ГьакӀ хьайила ихьтин за фикирни, СтӀал Сулейманан ктабар къени, мадни, авайдалай пара дерс кьуна кӀанзава, гьар са кӀвале, къвезвай несилриз, Эйваз муаллим лагьайвал, чаз абур ачухардин кас хьанвач. Чаз я институт авач, я чаз телевизия авач, я чаз филологар, я чаз алимар хьанвач хьи, адан и психологи жигьет араштирмишна, ам чак агакьардин. ГьакӀ хьайила ихьтин за адаз, Аллагьди лугьузва хьи, за СтӀал Сулейманан руьгь шад хьурай, къе ам чӀехи шаир я, ам гьамишанки жи халкь амаз, ам мадни чӀехи шаир я. Чан сагърай, Уруж муаллим. Аллагь рази хьурай. Гила чна инал СтӀал Сулейманан гафариз кхьенвай са мани гьазурнава. Чун пара акъвана СтӀал Сулейманан гафариз гьазурнавай манийрик. Амма чагъат гьа са мани я, Къагьриман Ибрагьимова кхьенай. Гьамни завай хьайитӀа, Расим муаллим, вуна лагьана ада кхьенвай тир и мукьвара. Идалай вилик заз ван хьи туш а мани. Я, за лагьана ада, яни? Къагьриманаз лагьана хьи, ихьтин СтӀал Сулейманан гафариз кхьена. Ада вичиз авайди лагьана, за а мани заз чизва лагьана. Амма вуна СтӀал Сулейманаз кхьенвай мани. Заз кӀанзава лагьана СтӀал Сулейманан вичин гафариз кхьенвай мани. Авайди лагьана за килигда чагъурна ракъурна. Ада вичин архивра чагъурна, фадана авай са мани я. Гьадай са кӀар ракъана заз лагьана, бес идаз вуч ийизватӀа, амайди жува. ГьакӀ хьайила зани жи Адил Сафаров, ашукь Адил, гьада галаз ацукьна чна аранжировка авуна, вуч пат-патал вегьена са гьава гъана, чавай жедайвал. Вичел са гъвечӀи срокда хьанвайди им я. Манидин тӀвар Къуват авачаз я. Къуват авачаз. Пара хъсан мани хьанва, за яб ганва, аяр мани хьанва. Гила исятда жи Факъил Велиметова и мани къе чав исятда инал агакьарда. Буюр, Факъил. Гафар СтӀал Сулейман, СтӀал Сулеймана, макьам Къагьриман Ибрагьимова, аранжировка Адил Сафарова, лугьузвайди Факъил Велиметов. Буюр, чун яб хьана. Эсил юлдаш гьар миллетдин, гьич са кар чаз туш хьи четин. Эсил юлдаш гьар миллетдин, гьич са кар чаз туш хьи четин. Са заманда тахьай четин, уьткем са ватан ава чаз. Са заманда тахьай четин, уьткем са ватан ава чаз. Дишибарин рикӀиз шадвал, хьана даим и азадвал. Дишибарин рикӀиз шадвал, хьана даим и азадвал. Тамам и дуьньяда садвал, тваз кӀандай ният ава чаз. Тамам и дуьньяда садвал, тваз кӀандай ният ава чаз. Дуьньядиз экв гудай фанар, амрасай чахъ ава гьунар. Дуьньядиз экв гудай фанар, амрасай чахъ ава гьунар. Чи ватандин рекье чанар эцигдай гъейрат ава чаз. Чи ватандин рекье чанар эцигдай гъейрат ава чаз. Чи Еревандин яру чуьке, чи ватандин вилин эквер. ЦӀийи багъдин яру чуьке, чи ватандин вилин эквер. Душман хура акъваздай аскер, еке тир къуват ава чаз. Душман хура акъваздай аскер, еке тир къуват. къуват ава чаз, душман хуьрел акъваздай аскер, екеди къуват ава чаз, душман хуьрел акъваздай аскер, екеди къуват ава чаз. Сагърай чун, Аллагь куьмек хьурай чаз, гьамиша мегьрибан хьурай, сагъ хьурай лезги халкь. Гилани заз залда авай хабар кьаз кӀанзава, ни СтӀал Сулейманакай гьазурнавай шиир лугьуз кӀанзава, ихтилат аватӀа, талгьайтӀа жеда. Эгер Буюр, буюр, шаир. Садни жи рагьметлу Забит муаллимдиз кхьенвай шиир я. Шаир Максим Максимов сиз виридаз чизва, чин забурни чир хьурай. Гьахъ, адалат авачирла санани, Сулейман, вун и дуьньядиз атана. Шаир Етим Эмина хьиз вунани яшайишдин мана-метлеб кьатӀана. ЧӀугуртӀани хажалатар, хифетар, варлубуруз авур тушна минетар. Къалурдамаз абуруз чпин сифетар, вун чавгъунрин къаярани гатана. Диде кьена гъалиб хьанвай цицӀибар, гьабуруз ухшар я лугьуз чун кесибар, куьн я лугьуз и чилерин сагьибар, гъавурда тваз алахъна вун, алахъна. Вун кесибрин рекьел рагъ хьиз акъвазна, яшайишдин метлеб кӀелна чаразна, къуначтӀани гъиле къелем кагъазна, на ви дердер манийралди лагьана. Рагьмет, шаир, рагьмет хьанва. Чан шаир, Аллагьди чан сагъ Чан сагъ, Максим муаллим. Пара кьван сагъ. Шиир за никӀе кьида? СтӀал Сулейман. Буюр, буюр, Бестеханум. Сажидин муаллимди СтӀал Сулейманаз кхьенвай шиир чуьне элкъуьрнава лезгидал. Эй, зи тарар, за цанвай къелемар, къе ацӀанва куьн гурлу тир бегьер гъиляй. Цалан са пад буранарни килемар, скверини дамахзава экуьн кьиляй. Амач хьи заз такур гужарвилериз, жагъин тир шадвал, рикӀин секинвал, ракъурнай зун кӀун хьиз чиляй чилериз, захъ авачир маса жуьре мумкинвал. Аялзмаз нек хьваз тагай дидедив, Эминатра дидеди хьиз нек гана? Бубади зун гана тахай дидедив, кукӀвар хьанвай кьве шалвардин кек гана. Зун туна вич фена агъа дуьнедиз. Тахай диде акун заз са цӀай хьана. Югъ атай кьван катиз кӀваляй гуьнедиз гишин руфун ацӀурайди къай хьана. Дагълар аку, цавар кьунвай къуьнерал, бес за ни када я къада, я Аллагь. Дагъустан же Шагьдагъ авай генерал, чун етимар вучиз икьван кузва лагь? И гегьенш тир дуьнья икьван дар хьана, ни тайфунни авач рикӀин секинвал. Тахайдакай диде лугьуз тӀвар хьана, етим патал ийиз хана хаинвал. Заз акунан кӀанзавач, зун акунан кӀанзавач и ватанда. Эй, Дагъустан, Куьре лугьуз тӀвар хьана, куьз кьазвач на ви етимар къужахда, чаз етимриз вучиз дуьнья дар хьана? Гъилер зи рег, кьил ава захъ кьатӀидай, амма кӀвалах авач зегьмет жагъудай. Бахт авачир инсан тушни кьейидай, бахт аквазва заз са яд тир чкадай. Им ада жегьил гъвечӀи вахтарикай кхьенвайди, гила гьадакай. Гила урусдал са куьруь. Эй, саженцы, что я сажал так густо, вот вы уже приносите плоды. Растут в саду и тыквы, и капуста, и в утренней росе свежи цветы. Мне горе повидать взвалило бремя, на сердце радость я не испытал. Меня вонзили будто колом в землю, и выхода другого я не знал. Я не познал вкус матери младенцем, меня вскормила грудью Иминат. Но после мачехи, отдав меня, отец мой оставил лишь шалвары из заплат. Отдал меня и мир покинул бренный. Я стал из дома часто убегать от мачехи и лживых обвинений, и голод свой лишь стужей утолять. Взвалив на плечи, держат горы небо, но мне поможет кто, Аллах, скажи? Эй, Дагестан, Шагьдагъ, склонив колени, зачем к сиротам беспощаден ты? О, как же мир просторный стал нам тесен! В покое ломтик хлеба не поесть. А мачехи, ну что за мракобесье? Ведь козни их порой не перечесть. Моя меня и видеть не желала. Эй, Дагестан, ну как тут не сказать? Зачем сирот к груди не прижимала? Ведь нам, сиротам, сложно выживать. Есть руки, голова и не разбойник, но чтоб прожить, работы не найти. Кто ты без счастья? Разве не покойник? А счастья не видать, сколь ни гляди. И лап гила куьгьне шаиррал хквен чун. Агъа Бала, Агъа Балаев. Къенин межлисда сад лагьай сефер за вахт иштиракиз жи Марварда. Чухсагъул, межлис рехсава. Эвелни чи классикри, яратмишунри югъ тешкилни гуьрсуз чухсагъул. Из дуст эвезнандиз мубарак хьурай. Чай юбилей мубарак хьурай. СтӀал Сулейманикай рахадмазди са шей зи рикӀелай кӀанзава хьи, СтӀал Сулеймана яратмишунра, ада яратмишунра кьве макъам ава. А кьве макъамдиз зазди шиир гуз кӀанзава. Амани эвезнанди ада акъатна, гафуникай акъатна хьи, рахуникай акъатна хьи, ада вичивай, ада ахтармишна, СтӀал Сулеймана яратмишунар кьве садиз пана. Улугъдарла вилик октябрдин сад лагьай йиса, кьвед лагьай пайни Улугъдарла сура авай пай я, им совет девир я. И совет девирда ида пана хьи, асул, демели, малум чун Сулейман. Сулеймана вичин яратмишунрал чизвай пай. Ва заз лугьуз кӀанзава хьи, ана са шей чазди малум хьанач. Малум тахьайди асул Сулейман я. Асул Сулейман гьи Сулейман тир? Асул Сулейманазди вичи уьмуьрда заз чидач, ада вири макъамар за эквениз, къеквениз, кутугниз зун. Кьве шей ава адазди, сад адазди тапан коммунист шиир ава. Садни адазди регьберди Сталина са М-20 машин подарка ганай, гьа машин подарка галай, а машиндикай идавай тавгъат жез хьанач. Машин гьамиша гегь райкомдив, гегь колхоз седрдив, гегь идав-адав хьана. Эхир и мажбур хьана, мектуб кхьена хьи, вуна гайи кал явад хьана. Им сад. Кьвед лагьайди тапан коммунист ана, гьа девирдани, а коммунистар хьана хьи, табди, хъедик къвазди, вич къалур тийиди, бязен кьулухъ къвазди вилик ракъудай. А коммунистар чазди Горбачёв девирда акуна. Максим шаирдиз, Максим хъсан чида, чна перестройкадин девирда Максим Максимован шиирри хъсан экв гана а девирда. Сулейман Стальский акс шиир я хьи, ам чазди Гомерни я, ам чазди классикни я, ам чаз халкьдин шаирни я, ам чазди реалист шаирни я. Ада творчествода, ада вичин яратмишунра вири инсанрин девирдиз, инсанрин уьмуьрдиз, инсанрин яратмишундиз вичи гаф лагьанвай шаир я. Ва ам вилик физди, ада пайгъамбар хьиз, 90 лагьай йисари, вич уьмуьр дегиш хьайи йисари, совет чкӀидай девирда йисаризни вичи шиир вегьенва, тапан коммунистдикай кхьенва. Има пайгъамбар шаир я. Чна асул Сулейман пайгъамбар Сулейман я. Сурани ахьтин инсанар ава хьи, а инсанар лугьуда хьи, бязи ксари, кӀелин гьар садаз кьисмет жезвай туш. Амма инсанди вичи кӀел тавуртӀани, ада вичин уьмуьрда Аллагьди гайи пай авайди, Аллагьди ахьтин пай кьисмет гузвайди хьи, и кьисметда ам кӀелнавай академикар, гъиле дипломар авай алимарлани вилик физвайди. Ихьтин ксар, ихьтин, демели, сеняткарар тек чи лезгийрин СтӀал Сулейман туш, мици халкьаризни хьанвайди. Чавай акъваз жеди Азербайжандин Ашукь Алескер. Ашукь Алескер са вацуз ашукь хьанва. Адан шиирар тамашдамаз, ада дилдилмезар, дилдилмезар тамашдамазди, ада Азербайжандин чӀалан фонетикадин бязи сесер акьван хъсан чир хьанва хьи, жи алимарилай хъсан кьатӀанва чара авунда. Жи ашукьни, жи гьам ашукь, гьам шаир Сулейманни адалай гуьгъуьна акъвазнавач, Жамбул Акаевалай гуьгъуьна акъвазнавач. Ада трибунадилай къарагъна чухишна чӀугвазди Кремлдин. Им трибун шаир я, им Маяковскийдиз, Совет Ругуназни тешпигь жезва. Гьабур гьикӀ вичи гафар лагьайтӀа, вичи Сулейман Стальскийдини, Сулейманани гьа сади къарагъна вичи гафар лагьана. Къе чаз шад я хьи, Камран муаллимди гьабурун мярекатар къе кечирмишна, чун кӀватӀна, зунни акуна ада фейсбукда тамашна тад я, чухсагъул хьи, и къе фейсбукда туна, заз пара хвеши я хьи, чи классикрин ва зи дуст шаир Эйваз муаллимдин яржулугъдиз экуьнин чун ацукьна къе чи рикӀин гафар лагьана. Чухсагъул. Чан сагъ хьуй, чан сагъ хьуй. Гила чун яваш-яваш къвен Теймур Алиханова. Теймур Алихановакай рахун патакай къенин чи межлисда Теймур Алиханован руш Самая ханум ава. Самая ханумди адан уьмуьрдикай, фикиррикай гьазурнавай рахунар чна яб акалда. Самая ханум, буюр, гаф чиб я. Гьуьрметлу мярекатдин мугьманар! Къе чун иниз гьамни зи бубадин, Теймур Алиханован еке къаматдин 100 йисан юбилейдиз талукьнавай тедбирдиз кӀватӀ хьана. За са велед хьиз, заз бубадин тӀвар пара масан ва гьуьрметлу я. Гьавиляй зун буржи тир адан литературада тур гелер кьилел акъудна, рикӀел гун, рикӀел гъун, элдин патал чӀугур зегьметар, туькӀуьрунар кьилиз акъудна, кӀелдай мурук агакьарун. Фад атай ажалди адаз вичин кхьинар винел акъуддай мумкин ганач. Теймур Алиханов Дигя хуьре дедиз хьана, вичин родной мектебдани кӀелна, хъсан къиметрик мектеб куьтягьна. Ахпа Ватандин кьилел чӀулав цифер кӀватӀ хьайилахъди, амма дяведиз фена, гьанал хер хьана, гьанал кьве сефер адаз хер хьана. Ватандин вири рухваяр хьиз Теймур Алиханован гьахъ ва азадвал патал женгериз фена. Ада советрин кьегьал кьушунрин жергеда душмандин аксина къизгъин женгера иштиракна. Анални пуд лагьай йисуз къизгъин женгера кьведра залан хирер къачуна, ахпа ам кӀвализ ахъа хъувуна. Хирер сагъ хьайидалай кьулухъ жегьил Теймур Дербент шегьердиз акъатна, анани урус чӀалан, дидед чӀалан муаллимар гьазурзавай педагогвилин техникумда кӀелна. Муаллимвилин диплом къачурдалай кьулухъ хайи хуьруьз хтана, юкьван мектебда ада жегьил несилдиз чӀехи ва стха урус халкьдин чӀал чириз эгечӀна. Гьамни педагогикадин институтда кӀелуниз давамда. Пуд-кьуд йисарин сифте кьилера Алиханова мектебда урус сектор ачухарна. Са шумуд йисуз хуьруьз гзаф аяларни и секторда кӀелна. Амма Теймур муаллим рагьметдиз фейила, и секторни кӀевирна. Алатай асирдин пуд-кьуд йисара КцӀара РикӀин гаф тӀвар алай литературадин кӀватӀал арадал атана. Теймур Алиханов чӀехи ашкъидалди адан жергейриз гьатна. Вичихъ гзаф чӀехи къастар авай, хайи чӀал хуьн, ам вилик тухун патал галатун тежез женг чӀугур Теймур Алиханован тӀвар чи халкьди гьуьрметдалди кьада. РикӀин гаф кӀватӀалдин вилик-кьилик квай ксарикай тир. Ада, ну, лезги чӀалал вердишзава, 1963 йисан 4 апрелдин Москвада къелемдиз къачур къейдера икӀ кхьена: Чна са шумуд лезгиди партиядин ва гьукуматдин кьиле авай ксарихъ галаз гуьруьшмиш хьун патал гзаф алахъунар авуна. Са шумуд юкъуз ара датӀана ЦК КПСС-дин ракӀарихъ акъвазна. ЯтӀани чаз чӀехибуруз арза-фарз ийидай мумкинвал ганач. Эхирни за Кремлда чаз чӀехибуруз галаз гуьруьшмиш жедай мумкинвал гузвачир ксариз лагьана: Къахчу и партийный билет, ам заз герек туш. Къедалай заз ихьтин партиядин член жез кӀанзавач. Гьа сятда а ксари къалабулух акатна ва абуру чи шикаятдихъ яб акална. Гьабурун куьмекдалди эхирни чун ЦК КПСС-дин секретаррихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Забит Ризванова адав чи тӀалабунар авай чар вугана. За ва Байрам Салимова чи халкьдин кьилел атанвай мусибатрикай ихтилатна. Лезгийриз хайи чӀал хуьдай ва вилик тухудай мумкинвал це лагьана тӀалабна. Гъавурда акьуна а кас, чи куьмекда лагьана гафни гана. Гила чи метлеб кьилиз акъатайдаз ухшар я. Дидед чӀал хуьн патал чна ихьтин зегьметар чӀугвазватӀа, са Аллагьдиз чида. Са бязи ксари чаз душманриз хьиз килигзаватӀани, чна эхирда кьван женг чӀугвада. Зун чи метлеб кьилиз акъатдайдан чӀалахъ я. Москвада чи республикадин юкьван мектебдара лезги чӀалан тарсар гуз разивал гана. Гьа чӀавалай кьил кутуна ина чкадин лезги шаиррин ва кхьирагрин ктабар басмалай акъатна. Дидед чӀал хуьн ва вилик тухун патал гзаф мумкинвилер арадал атана. Теймур муаллим кьегьал кас хьиз, чи рикӀел хкизвай крарикай садни ада журналистикадин рекье чӀугур зегьметар. Гзаф йисара хайи дидедин чӀалавай яргъа хьанватӀайни, Теймура сад тир дидед чӀалан грамматикаяр ва гафалагар тупӀалайна ва чӀалан кьетӀенвилер вири чир хъувуна. Гьа йисара Алиханова четин шартӀара Къуба шегьерда сифте нумрадилай кьве чин михьи лезги литературадин чӀалал «Шафакь» тӀвар алай, «Шафакь» туш, «Къуба» тӀвар алай газетдал кӀевелай кӀвалахиз башламишна. Теймур муаллимди гьам дигягьрин мектебда кӀвалах ийиз хьана, гьамни яхдаказ Къубадиз физ, газетдин материалар текдаказ гьазурна вахкуз хьана. Ада гьакӀни райондин юкьван мектебра лезги чӀалан тарсар кутун патал женг тухвана. Йиф-югъ талгьана халкьдин тарихдикай, культурадикай, чӀалакайни адетрикай гзаф макъалаяр кхьиз, ада лезги газетдин куьмекдалди чи чӀал мадни вилик тухузвай. Ингье вичин мурадар хьиз уьмуьрни зурак амукьай шаир 79 йиса, нет, пуд 37 лагьай, 37. 37 яшда, 40 такамаз рагьметдиз. 40 такамаз рагьметдиз. Йиса аваз вахтсуз рагьметдиз фена. Адак гзаф эсерарни гьакӀ икӀ зурак яз амукьна. Ну, пока это, и я, наверное, уже. Играми дустар, гила за квез шумуд йисарлай кьулухъ ачухдиз акъуднавай, чаз, цӀийи несилдиз, кӀвенкӀве вичиз гзаф масан инсандиз хьаз хас тир михьивал, экуьвал, инсанвал, яшайишдин са чешне хьиз несигьат тунвай «Пакама» тӀвар алай ктаб бахшна куь кӀелдайбурухъ. Вугузва. Вугузва. Ихтиярдиз вугузва. КӀелдайбурун ихтиярдиз вугузва. За умудзава куьне и ктаб кӀелна лайихлу къимет гуда. Къе иниз атана чи шад тедбир тешкил авур ва гьамни вири иштирак авурбуруз пара кьван жуван разивал малумарна, сагърай лугьузва. Къенин чи межлисда жегьил Умар Алескерова Ильясан хва, КцӀарин сад лагьай нумрадин мектебдин вад лагьай синифда кӀелзавайди. Гьада Теймур Алиханован шиир гьазурнава. Умар, буюр кван, къарагъ кван, сагърай хьиз. Дуст авачин кас, вахъ затӀни авач. Канда девлет хьурай, вахъ затӀни авач. Дуствилик къелкъуй девлетдик ваъ, шадвилик яла нифретдик ваъ. Нифретдик къадагъ ийида кьилел, чиф жеда чина, нугъ жеда вилел. Нугъар кӀан жемир вилерал садан, гьидаз вун кӀан я, тасиб чӀугу гьадан. Тасибди хуьда чи эл, чи ватан, ватан авачтӀа, куьз я лагь инсан. Чан сагърай, Умар бала. Чи межлисда Теймур Алиханован хтулди иштиракзава, Метин Айдемиров. Адазни вичин лугьудай гафар ава, вичин чӀехи бубадикай, ван хьанвай хтулдикай, вичиз акунвачтӀа, ваз акунвач. Акунвач, ва. Зун диде сад лагьай сеферда авай, дуьньядик шад амаз, ийид яшар. Играми тедбирда иштиракзавайбур. Виридалай вилик за гьайиф чӀугвазва хьи, заз бубадикай кӀан кьисмет хьанач. Анжах гьамиша ада тарс кьанвай итимар, гьибур хьи ахпа абур муаллим хьана бязибур, абурун заз тарс кьана, абуру заз, амма, яни, зи тесаввурда жанландырмишзавай хьи, ам гьихьтин са инсан тир. Абуру гьамиша лугьузвай хьи, ам ахьтин са кьегьал са кас тир хьи, вун гьадан тӀварцӀиз гьамиша лайихлу твах жув. Ва зани адан масъулият ва жуван кьилел гьиссизва. Гафун асул манада заз ван хьайиз гуьре, хьайибуруз гуьре, заз ван хьайибуруз гуьре, гафун асул манада ада вичин чан, вичин дидед чӀалан медениятдин рекье къурбанд гана. Вучиз лагьайтӀа ада гьам мектебда кӀвалахиз-кӀвалахиз, муаллим яз, нисинал мектебда кӀвалахна, нанихъ вичи яшамиш жезвай хуьряй, район меркезда жезвай редакцияда авай кӀвалахал фена, ада акъатзавай Къуба газетдин са чина ада тек яз лезги чӀалал са чин акъудна. Са сефер адан журналист дуст, адан куьнахъ адан кутуг фейила, ада лугьузвай хьи, за рак ахъая алахъди, заз сигаретдин гумат гъиляй Теймур муаллим аквазвай, акуначир. За адаз лагьана хьи, я дуст, на икӀа жуваз чандиз къаст ийида ва ви аялар етим амукьда. Гьада лагьайвални хьана. Са тӀимил чӀавалай сура Теймур муаллим садлагьана рикӀин талчикай рикӀ кьуна дуьнья дегишарна. Ва гьадахъдалди адан арзуярни, эсерарни, яратмишунни ярамчух амукьна. За гьайиф чӀугвазва хьи, ада са тӀимил кьван пара яшамишни ятӀа, ада вичин халкьдиз лап пара хидметдай, вичин чӀал лап пара инкишаф ийидай ва гуьзел, гьадалайни аяр ва парлакь эсерар яратмишдай. Анжах зун пара шад я хьи, куьн хьтин къе зиялийрин ибур тир, ада тӀвар яшатмишзава, къени адан гьуьрметдалди чун ина кӀватӀ хьана, чун жи рикӀ шадарзава, адан руьгь шадарзава. Сагърай чун. Аллагь рази хьурай. Буюр, Вахтанг муаллим. Аллагьди рагьметрай Теймур муаллимдиз. Сифте за кьуд-вад йис идалай вилик къачуна са пьеса, гьи пьеса тирди кӀелмаша. Къачуна? Къекъвей рекьер, гьа. Ина тӀвар вучди, редактировать авуна, мици тӀварна, рахкана адал Самаева халкь, ахпа цугъена вуч себеб хьана, вуч хьанач, амукь хьана. Зун гьайиф чӀугваз хьана, а юкъуз гьар яна гана за адаз, тӀвар вучди, Жемшидаз. Лагьана за, я Жемшид, лагьана за, вуч хьана ада Самаева хар акъудзавай ктабар, заз хабар авач лагьана. Вичи атайди чинеба кӀвалахиз хьана авуна, вичи чан сагъ хьурай, ахпа дигизда бад ктаб акъудна. Еке агалкьун я. Еке агалкьун я. Услуг кьванти. Анжах гьайиф хьи, адан вири эсерар. Кьвед лагьай ктабни кьуд кьая. Вири эсерар гьатниши. Къе жи и викӀегь гадайри, Расим муаллимди, Хуьх на жуван михьивал лагьана, Теймур Алиханован са шиирдиз макьам кхьенва. Гьа манини къе чаз Факъил Велиметова инал лугьурвал я. Чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, Факъил. Имани завай хьайитӀа, Теймур муаллимдин гафариз кхьенвай сад лагьай мани. Я, я. Сад лагьай. Рехсамарин жив дагъларин нехиш я, экуьн яран чаз ракъинин архиш я. Рехсамарин жив дагъларин нехиш я, экуьн яран чаз ракъинин архиш я. Гатфарни гьазурни хъуьтӀел пайгар я, абур вири тебиатдин рангар я. Гатфарни гьазурни хъуьтӀел пайгар я, абур вири тебиатдин рангар я. Аваз хьурай гьар рангарин. тӀимилиз гьуьрметда. Экуьн бере мисен зегьем рагъ алай, йифен мецӀер къван йифер мах алай. Экуьн бере мисен зегьем рагъ алай, йифен мецӀер къван йифер мах алай. КӀватӀарни кӀватӀ зулни кьуьтӀел пайгар я, абур вири тӀебиатдин рангар я. КӀватӀарни кӀватӀ зулни кьуьтӀел пайгар я, абур вири тӀебиатдин рангар я. Аваз хьурай а рангарин экуьвал, инсан даим хуьхна жуван михьивал. Аваз хьурай а рангарин экуьвал, инсан даим хуьхна жуван михьивал. Михьивал чи сагъламвал я гьелбетда, датӀана хьиз михьивилиз гьуьрметда. Михьивал чи сагъламвал я гьелбетда, датӀана хьиз михьивилиз гьуьрметда. Михьивал чи сагъламвал я гьелбетда, датӀана хьиз михьивилиз гьуьрметда. Михьивал чи сагъламвал я гьелбетда, датӀана хьиз михьивилиз гьуьрметда. Чан сагърай. Аллагь регьмет гурай. Аллагь регьмет гурай Теймур Алихановаз. Чан сагърай, Фатих. Расим муаллим, пара кьван сагърай, хъсан макьам хьанва, хъсан мани хьанва. Мад са муаллим кун, Расим. Заз мад сагърай, сагърай, чун ихьтин ктабар акъуднава. Фатих стха, са гатфар мани кӀелна, са шиир ава, я за кьве куплет я. Буюр, буюр. Вуч бахтавар я вун, гатфар, хъуьрез къвазнава чилер, цавар, атирдин ни гуз кьуд патаз, цуьк ахъайна къвазнава дагълар. Хипер, малар бул тир макан, вун жегьилрин асул ватан, къурбан я ваз зи ширин чан, диде ватан, зи Дагъустан. Чан сагърай. Мад Теймур муаллимдикай рикӀе авай гафар лугьуз кӀанзава, Жемшид муаллим, буюр. Играми кӀватӀ хьанвайбур, мярекатда чун вири хош гелди. Рагьметдиз фенвай чӀехи шаирдиз Аллагьди рагьмет гурай. Аллагьди виридан Аллагьди чан сагъ. Заз Теймур муаллимдикай рахадайдалай вилик, жуван рахуник, рагьметлу Забит муаллимди гафар рикӀел кутаз кӀанзава. Ада икӀ лугьузвай Теймур муаллимдин гьакъиндай. Теймур хьтинбур виш йисара садра дуьньядиз къведа. ЧӀехи касди я ам. Халкьдин месэлаяр гьалун патал чаз Теймур Алиханов хьтин кӀегьалар кӀанда. Адан викӀегьвилер хьаначиртӀа, Москвада авайбуру чахъ яб акалдачир. Им Забит муаллимдин гафар я. Теймур муаллим, лагьайвалда, 1924 лагьай йисуз дидедилай хьанвайди дигахьда. Зунни Самая яшар сад я жи. Чаз абур акӀ ухарай гузвай хьиз, зун, якъин ви. Анжах абурун авур крар чазни я чӀехибурувай ван хьанвайди я. Жи рагьметлу Зубани Теймур муаллимни кьвед мектебда муаллим кӀвалахзавайди. Муаллим хьунилай гъейри ибур мягькем, цӀан арада мягькем дуствал авайбур. Кьведни мугьуьббет хьанвай инсанар тир, мугьуьббет ахтана кӀвалахзавайбур тир мектебда. Зун рикӀел аламазма хьи, абурун мегьрибанвилин, абурун дуствилин, абурун сад-сад акьван хъсан кӀан хьунин са эпизод зун рикӀел аламазма, рагьметлу Зулейха мамади, Зулейха мама лугьузвай тир чна. Ада лугьуди хьи, Зуба 1963 лагьай йисуз рагьметдиз фена мартдин вацра. Теймур муаллим гьа йиса октябрдин 5-диз рагьметдиз фена. Ибурун арада са ругуд-ирид вар ам хьана, фаргана. Са сефер шехьиз-шехьиз хтанвайди рагьметлу Теймур муаллим кӀвализ. Вичи лагьана хьи лугьуда, я вуч хьанва, вуч шехьиз хтанва, вуч хьанва? Лагьана хьи лугьуда, бес Айдемир муаллим рагьметдиз фена. Ибур акьван садаз багълу инсанар хьанвай чан кӀвалахдилай. Теймур муаллимди мектебда лезги дерсер ам хъийидакай, цӀийи кьилел хъуьтӀуьндакай пара абур тухвана, кӀвалахар тухвана. ТакӀанзавай инсанар авай. Гьарда са гаф лугьузвай. Анжах са зун тамаш тавуна, ада вичин и рекье чан къурбанд гана. Уьнеграни чахъ йисни хьанва зегьметдиз. И рагьметлу Теймур муаллимдиз бахшнавай са шиир кхьенва за. Эгер мистмакьа фад тенсиб кьун хьана, эгер гъалатӀар аватӀа, герек чун зун багъишламишна кӀанда. Экуь инсан. Вун виш йисан хьуй лугьуда лезгийри. КӀанибуруз ийидайла алхишар. Къе ви виш йисан мярекат я, багърийри баянарзава ви уьмуьрдин нехишар. 40 йис тахьанмаз кӀайи кас, чи рикӀера амукьда вун эбеди. Са чӀавариз ви зегьметдиз ганач мас, куьн ихьтинбур виш йисара сад хъжеди. Теймур муаллим, ви руьгь ава и залда. Куь экуьнал кӀватӀ хьанва чун къенин юкъуз. Тухванва зун фикирар хиялди, акъудна гьа Лезги къазет тек ялгъуз. ГаначтӀани вун дяведин цӀаяри, халкьдин рекье кӀана чӀиви хьана вун. КьабулначтӀани вун тум кьацӀай бацӀийри, зун физвай рехъ дуьз ими хьана вун. Ви уьмуьрдин экв хьиз куькӀвей пакаман, ви веледдин кӀани рушар нахш я ваз. Мярекатда лугьузвай и шиир жуван патай юбилейдин бахш я ваз. Вун виш йисан хьуй лугьуда чи лезгийри, кӀанибуруз ийидайла алхишар. Къе ви виш йисан мярекат я, багърийри баянарзава ви уьмуьрдин нехишар. За, лезгийрин са ихьтин мисал ава: лекь ацукьай чкадал са кул амукьда лугьуда. Аллагьди регьметрай Теймур Алиханова, Самая ханум, чан сагъ хьурай, а ирс куьне квадар тавуна, къе халкьди вахкана. Амма зун гаф ам я хьи, а кас 40 яшни тахьанмаз Москвадиз рушава Къабулдиз, Забит Ризванова, Байрам Салимова галаз санал фена, жи мектебра лезги чӀалан тарсар, жи районра газетар, радиояр, хьун патал ктабар акъатрай лугьуз, 30 яшни тахьанмаз ана кьван фена кас зурба кас я. Аллагьди регьметрай. Амма за гьайибзава, за гьайибзава КӀуьнкӀве Жумшуд муаллимни, Метин муаллим кьиле аваз, вур дигагьвияр гьайибзава, за дустар, яр, дуст, танишбур аваз. Яда, и кас а мектебда, бес и касди икьван хидметар хьана, са ваз чи аялри шиирар гьазурна, са ваз чи поэзиядин мярекат, хуьре ктабханада. Жумшуд муаллим, куьне, Метин стха, фена лагьана тавур чка авач, куьн фенач. Фена лагь лугьуда Абидахъди жи, эгер тавуртӀа, мичир карал фена лагь лугьуда. Жезва авуртӀа, за квез гьа кар мурадда, чан сагъ хьурай куь, сагърай. Мадни геж туш. Са вацралай хъувурай. Виш йисан юбилей я. Чазни вели чун къведа. Рима ханум, буюр. Теймур муаллимдин уьмуьрдин рехъ ахьтин ам я хьи, ахьтин уникальный я хьи, ада са романдиз, са фильмдиз, белки художественный фильмдиз лайих я адан уьмуьр. Гьадак за теклифзава хьи, адак уьмуьрдикай са сенедли фильм хьайитӀани, документальный фильм хьайитӀани, чӀугун жедачни ам? Жезвайди. Жезвайди я, гьам ийин патахъай кӀвекӀвен кӀве гьадан уьмуьр кхьена арада сценарий кӀанда, сценарий кхьена арада акъудна кӀанда, гьабур кхьена кӀанда. Кьиле, кьилиз, гьа кхьенвайди я, са тӀимил кьван инал, са тӀимил кьван кхьена гила иниз акъатнава, къе чир хьана ман чаз. Икьван чӀавалди авач, интернетда икьван малумат ава. Чуьне интернетда пара чка ава адакай. Музаффар муаллимдиз ава, пара ава, ада гаф ава, адаз ава, ада вичин алава ман сандухда вичин. Чаз кӀанзава. Ва кхьенва, ада газетда кхьенва, ада поэма кхьенва, Теймур муаллимдин кхьенва. А Беневшик Закъезни ктабда адан поэма ава, Данко, Данко. КӀвалах авуна кӀанзавай кӀвалахар пара ава. Рима ханум, ви теклифни пара аяр теклиф я. Са теклиф я. Забит муаллимдикай чун ийиз хьанач ахьтин документал фильм вообще. РикӀин гафуникай вичикай авуна кӀанзава, гьамани ава ийиз хьанач чун. Пуд йисалай я гьакӀ, Римади ийида. Чна и йикъара Жулбаде кватарнавайди я. За пара гьайифар чӀугвазва хьи, Жулбадедиз мадни, гьа Жулбадедиз такурвал вичин а кьилин шиирар, вичи кхьенвай эсерар дуьньяда арадал акъудун кьисмет тахьайла, Жулбадедизни гьа ктаб акван кьисмет хьанач. Дуьз лугьузва, шиирар чун къагьриманар хьиз етишдирмишзавайди, чун къагьриманар чӀехи жезвайди. Къенин магьледа лугьузва хьи, душмандин къура женг тухудай рухваяр чӀехи ийидай къуват ава чаз. А къуват чаз гузвайди чи дидеяр я, дуьз лугьузва чна, играми дустар. Зи рикӀ ацӀанва, зи рикӀел херелаз зун иниз атанва, ана герена завай и гафар лугьудани, на хъфизва, жуваз гюнагь хцебзава. Зун Теймур Алиханован сад лагьай хтул я. Адаз кьуд велед хьана, ада вичин кьилел сагьиб алачиз, есуз, тек башина вичин а кьуд эвлад итимвилик, а зур жуьре азиятдик, дишегьли яз, тек башина ада вичин эвледар чӀехи авуна. Уьзуьркарзава чавай, за азербайжан чӀалал куьтягьнава тагьсил. Гьа чукунани за са кьван чӀалар акадарзава, гьа яхъ кична зун гьеяжанлу я, гьа чукуна зун. Гьа чукуна яхъ кична зун уьзуьрлу хцебид. Демек, зун адан сад лагьай хтул я ва зун хтул я, зун бубадин чӀехи, патав чӀехи хьанвай сад я. Ада гьамиша вичин рикӀин дердер за галаз буьлуьшмишиди, гьеле белки са хтул я ман зун адан чӀехи, ам пара зун хьанва гьадан патав. Ада тек башина а кьуд эвлад чӀехи авуна, адаз а рухвайрикай са хтул амукьнач. Ада вичин рухваяр, сад лагьай рухва адан мугьарибедиз гьелек хьана хтана, табут хтана адан, ам сагъ-саламат хтанач. Адан эвлад адаз акунач. Кьвед лагьай зун халудин вилик инихъ зун чӀехи хьанвай са эвлад я. Заз аквазвай хьи, ада вичин стхадин гьикьван, бубадин стхадин адан гьикьван ам чӀугвазва. Пара дерт чӀугвазвайди я, пара адан, а мугьарибеда гьелек хьана хтана зун дайидин шикилар къени амазма альбомда. Тамаш-тамаз гьар сеферда вилерал шел алаз, нагъв алаз чна ам яд ийизва. Чавай ам садрани рикӀелай алуд жезвач къени. Зун нинед гьамиша лугьудай хьи, жи азиз пайгъамбардин Фатимадин хьай абурукай, зулумрикай заз хьана, кьвед-кьвед рухва за квадарна. Заз абурукай са велед амукьнач, са заз абурукай аманат амукьнач. Зун нине, зун бубади гьамиша рикӀел хер алаз яшамишна. И йикъара, и мукьвара чна ам а дуьньядиз, яни, рекье хтунва. Зун пара за гьайифар чӀугвазва хьи, зун бубадиз, а зун халади акъудай а китаб акван ам къисмет хьанач, гьаман жи рикӀел са хер хьиз аламукьна. Ва зун пара шад я хьи, къенин юкъуз Жумшид меди лагьайвал, зун Теймур Алиханова, зун бубадин зегьметар пара хьанвайди халкьдин рекье, миллетдин рекье, вичин чӀалан рекье. Ада пара зулумар, пара азиятар чӀугуна. Зун Эмин Жумшид медин ина шиир кхьена, адаз гьасиравна, сагъ хьурай. Пара хъсан кхьенва хьи, дяведин цӀар акун тавуна. Дяведин цӀар акун тавуна хтана, ам миллетдин рекье ада вич вич чам хьиз элитмишна. Миллетдин рекье ада вич вич фида авуна. Сёзюн эсил манасында ада гьакъикъатдани вичин чан кана, вичин рикӀ кана, а сигаретдин, а гугьвадин къене ада вичин чан мягьв авуна а газут акъудун патахъай. Ада лезги мектеб ахъайин патахъай фена анра чухушарна Москвада, акьван азиятар, зулумар чӀугуна, адаз рагьат хьанач анра фена хквен. Яни ам гьакьван са, яни аиле шараитни акьван са имканлу са аиледа чӀехи хьанвай са инсан тушир, пара касибчивилик са чӀехи хьанвай са инсан тир. А азиятрик фена ада а гьукъукьар берпа хъувуна жи миллетдин патахъай, ам элкъвена хтана, ада а азиятар чӀугуна. Анжах мадни заз пара шад я хьи зун къенин юкъуз гьадан юлдашди, зун бубадидеди, дишегьливилик вичин чанда ида кутуна, вичин чанда лезгивилин ида аваз, а вичин кьуд етим сагъ-саламат, сагълам чӀехи авуна, Самая ханум, Алиханова Самая ханум хьтин са велед етишдирмишди хьи, ада вичин бубадин арзуяр рекье тун тавурай, арзуяр виле амаз тун тавурай ва и азиз юкъуз и китаб чаз малумарин патахъай, и китабдин гьакъиндай чаз им текьдимин патахъай къенин и межлисда ада иштирак ийиз заз пара еке кьилин чӀехивал я. За пара фехр ийизва. Бахтияр Вагьабзадеди ихьтин са мисра, ихьтин са шиир авайди Узейир Гьажибееван бареда. Bir kocaman kartalın kanatları dayandı, o bir daha qıy vurup dağlardan keçmeyecek. Зи буба Теймур Алиханов заз гьа жи лезгийрин лекь хьиз аквазва. Лезги тӀварцӀи вичи куькӀуьнан гьа лекь гаф авазва. Заз гьа гьам жи буба жи лекь хьиз аквазва, дагълара лув гузва. Адавай вичивай гьикьван лув гуз хьаначтӀани, адан ажалди адаз имкан ганачтӀани, уьмуьр гьикьван цӀуьри хьанатӀани, лакин адан къене и китабда авай эсерри адан руьгь яшатмишзава. адан руьгь яшатмишзава, адан руьгь чаз агакьарзава, ам гьихьтин са инсан тиртӀа, ам гьихьтин са кӀегьал кас тиртӀа, и ктабда ам вири чаз агакьарзава. Ва чна гьадан шиирар яшатмиширвал чи рикӀера. Заз ам са хтул хьиз, ам зи вилериз акунвачтӀани, кьисмет хьаначтӀани, адан шиирар, ада заз агакьарзава, ам гьихьтин са инсан хьанвай тиртӀа, ам гъвечӀи инсан тушир. Шаирар рекьизвай туш, шаир пан физвай. Ша чна даим чи шаирар, чи гьихьтин тедбирар яшатмишин, абурун руьгь шад хьурай, чна абур рекьиз тай тийин. Абур чи рикӀера онсузда гьамиша яшамишзавайди я. Анжах ихьтин межлисра чна даим гьабур яд авуна, садрани чи халкьдин нуьбети нумайндайрик, чи несилрик, генж несилрик чна агакьарин хьи, абур рекье тавурай, гьамиша чи руьгьара, чи рикӀера яшамишрай абуру. Чухсагъул. Шараит яратмишна чалай виридалай пара Аллагь рази хьурай, заз рикӀ рушарди са имкан гана чна. И шаирдин межлисдин аярвал гьам я хьи, шаир вич гьанал жен. Шаир вич гьанал алаз хьайила, чарабуруз рахун игьтияж амукьзавач. Вучиз лагьайтӀа шаирди вичи кхьенвай шиир, вичин эмоцияр, вичелай хъсан садавайни агакьариз жен мумкин туш. Ну, бязи шаирар авазва, гьабурулай хъсан актёр агакьарзава. Амма Эйваз муаллим ахьтин шаиррикай туш. Эйваз муаллим ахьтин шаир я хьи, заз гьеле Эйваз муаллимди кхьенвай шей, Эйваз муаллимдилай хъсан агакьарзавай кас акунач, анжах гьадаз мукьвал агакьарзавай са Эльшадни алазва. Гьадаз мукьвал агакьарзавай. Заз сад лагьай нубатда, Эльшад, гаф ваз гуз кӀанзава, са кьве гафни лагьана, жуван шиирар лагьана, ахпа за чи яваш межлис давам хъийида. Гаф куьне лагь, шиир лугьун за, пожалуйста. Буюр, лагь. Эльшад чи шад межлисдин кьиле тухузвай кас я, абур вучтин Кавказ чӀалал лагьайтӀа тамада я. Адазни шиирар авай репертуарда гьикьван хьайитӀани, вични хуралай мектеб шиирар чизвайди я. Шиирар, хъсан шиирар чиз, алакъа хьанвайди я. За куь хатур хайи касдиз къван гуда. Чан амачтӀа и дамардай жан гуда. Куьнуь гуда, имир гуда, шан гуда. Зи чӀал рекьимир. Зи чӀал рекьимир. Элкъвена цуькверин навариз килиг. Чилиз икрам ая, цавариз килиг. Алатай, къвезавай чӀавариз килиг. Зи чӀал рекьимир. Зи чӀал рекьимир. Цавун кьакьанвиле шиир авачтӀа, чинера са гьарай, фикир авачтӀа, кьел квачир рахунриз эхир авачтӀа, зи чӀал рекьимир. Зи чӀал рекьимир. Жуван гаф етим таз, патанди кхьиз, авай гаф лагьайтӀа, элкъвена кикӀиз. ТӀимил я амайди чӀехи цал чкӀиз. Зи чӀал рекьимир. Зи чӀал рекьимир. Аку, къарса фида хуьндакай ябу. Кьел тӀуьрда яд хъвада, чӀал кьейида агъу. Тежервал сурал чи несилрин тфу. Зи чӀал рекьимир. Зи чӀал рекьимир. Са рекьел къвен тийиз жезвачтӀа чӀалахъ, жуван гаф авачтӀа на патанди лагь. Я стха, я стха, рикӀел хуьх, туштӀа вун Аллагь. Зи чӀал рекьимир. Зи чӀал рекьимир. ТахьайтӀа масакӀа ванар къведа чаз, экв къведач, къвал кьадач, къванар къведа чаз. Я туштӀа, ша санал рекье тван, Эйваз. Зи чӀал рекьимир. Зи чӀал рекьимир. Ижаза ацукьиз. Буюр, буюр. Ахпа са талукь чиз. И Эйваз муаллимдихъ галаз санал талебе дуст авайди Зиядхан муаллим, за къе чи межлисда иштиракзава, ада пара межлисда иштиракзавай чи, вични чна техники шейэр кӀелнавайди, Эйваз муаллим риязият я, зун инженер я, амма эдебиятчи я, эдебият кӀелнавайди я. Гьадавай чирна чна гьа чӀавуз бязи шейэр, пара шейэр. Ахпа вичини са арада чна журнал ахъайдай береда хъсан эдеби тенкьидар, тенкьидар кхьидайди. Гьамани гьикӀ кхьидайди? Минет ала, ахпа пара лагьайла, чан рикӀ авурла, гьараяр гила. Зиядхан муаллим, са вад гаф Эйваз муаллимдикай буюр лагь. Заз пара хуш я. Инсанрихъ галаз, къе чна чӀехи инсанрин, лезги шаиррин юбилеяр къейд ийизва. Гьадакай садни Эйваз муаллим я. Вич чан аламаз, чун чи арада авазва, вичин шиирар кӀелиз, чаз лезги чӀалан къадир чир хьухь лугьуз, ахпа лезги чӀал кӀанриз алахъзавай шаиррикай сад я. Эйваз муаллим и дережадиз гъанвайди адан регьметлу диде я. Адан дидедиз Аллагь регьметрай. Адан чан алама буба Теймур дах я. За Эйваз муаллимдиз адан шииррикай, гьикӀ чун тербия вахтунда хьана затӀна, шииррикай рахаз кӀанзавач. Заз адан хизандин, адан чӀехибурун чӀехивиликай рахаз кӀанзава. Теймур дахдиз мадни яргъал уьмуьр хьурай. Чан сагъ хьурай. Вун чӀехи авунвайди, и дережадиз акъуднавайди диде я, буба я. Зейналабдин Тагъиев пара дагьи са шахсият хьанвайди я, ада дишегьлийрин вучтани мектеб ахъайна салда. Ада чир хьана хьи, авладдиз гьакьван чӀал кӀан хьун, ахпа ватан кӀан хьун дидедай физвай чӀал чир хьана. Ада дидеяр саваблу ийиз алахъна. ГьакӀ хьайила чна, ваз тербия ганва, ваз ацукьун-къарагъун чирнава, ваз лезги халкь, лезги чӀал, лезги чӀалан кьетӀенвилер чирнава, а кьве чӀехи хизандивай сад регьметдиз фенва, заз Аллагь регьметрай, амма Теймур дахдиз за чан сагъвал тӀалабзава. Вазни ви яратмишунра чӀехи агалкьунар тӀалабзава. Зун гьамиша ви патав гвазва, пара тӀимил хьайитӀани гила бязи вахтара зун жезвач. Ну, рикӀ зи ви патав гвайди я, Камран ви патав гвайди я, чун санал хьанвайди я. Камран, вазни чӀехи агалкьунар, за гьамиша лугьузвайди хьи, чахъ ихьтин, яни Теймур Алиханован рехъ давамарзава, Амси Лезги Няметан, Забит Ризван рехъ давамарзава, ихьтин кьегьалар акурла, ихьтин викӀегь лезгияр акурла, за жувазни яшамиш жез, инсанрин кьван марагълу жезва. Аллагьди квез виридаз куьмек хьурай. Лезги чӀал гьамиша тӀарад хьиз яхъ, зани жуван хизандин къене тӀарад хьиз кьунвайди я, гьамани вирида кьуна кӀанзава. Аллагьди квез гьар рекье еке агалкьунар хьурай. Эйваз муаллим, чан сагърай. И захъ галаз Бегьрам муаллим атанва Хулатай къвердавай. Ада пара чуьнуьхарнавайди я шиирар кхьин вичи. Ахпа чинаба-чинаба кхьенвайди я. Эйваз муаллимдиз кхьенвайбурни Бегьрам муаллимдиз за вахт авайди я. Авайди я. Гьа. Къени са кьве гаф лугьун тавуна жедай туш. Буюр, Бегьрам муаллим. И чӀехи ксарин вилик, вилик кӀвачел хьайитӀа. ЧӀехи шаиррикай, чӀехи инсанрикай рахана. Аллагьди СтӀал Сулейманазни, Теймур муаллимдизни Аллагьди регьметрай. Гьар вичин рекье, вичин патав викӀегьвал авунва, вичин алакьдай. Зурин мугьманвал са гьакӀ лугьунва, книгани чӀугуна кӀанзава, еке ктабарни кхьена кӀанзава гьакъиндай. Эйваз муаллимни жи девирда, жи чӀавара шиир кхьиз, лезги чӀалал хир шиирдиз руьгь ганвай ксарикай сад я. Яни ада кьетӀен чна лагьана, вичин шиирар вичи хьиз кӀелдай кас авач. Ада маса шаиррин шиирар кӀелайла, гьабурал цӀийи кьилел чан кӀел. Гьакьван хъсан лугьуз вичин. Чунки ада рикӀел лугьузва ман вичин, ам вичиз хуш тахьай шиир якъин ада гьич лугьуниз туш. Хуш тахьай темадиз кхьинзава. Кхьинзава. Шаир Эйвазаз Аллагьди чан сагъ хьуй. За Эйвазаз шиир кхьенвач, за Эйвазаз са сефер эверайди хьи, ша мама хьуй лагьана. Атайди туш, ам чун вири сана. Гьа? Кьве сефер атана хьи. Ва ам, им, ам. Я бахал, гьар са шиир кӀелна цӀийиз атана кӀанзава мад. Гила кӀел хьи, мад фидайвал. Хъсан, хъсан дафтар ва Муьшкуьрдай ваз саламар хьуй, играми дуст Зари Эйваз. Са чузуни айиб тахьуй, мус къведа вун и чи патаз. Къверла жуван дафтарни гъваш, чархи пелен шагьварни гъваш. Гьализ жейран яваш-яваш, ша жуван дустарни галаз. Жейран газ ЦӀигел хьанва гафарихъ ви, туькӀуьрзавай цӀарарихъ ви. Къенивал квай крарихъ ви, са ацукьин хъсандаказ. РикӀин мурадар ахъайин, суфрадин винел акайин. Стхавилив юкьва пайин, зур садаз хьуй, зурни садаз. Тариф ийин гъуцар сувун, лезги чилин, лезги цавун. Верчи, къени гафар лугьун, икрам ийин хайи чӀалаз. Шагьвар авай чӀал я, гьар шагьвар авай чӀавуз гьамиша рак акъатда шад. Эйваза, за икӀ лугьуз гума, шаирар чӀехи руьгь авай инсанар я. Шаирар чаз виридаз чизва гафар, кхьинар. Мисал, чи хъсан композитордизни ирид ван я авайдан нотрал. Гьабур гьикӀ сада патал хъсан эцигзаватӀа, еке машгьур эсерар жезва. Чавай а кӀвалах алакьзавач ман. Шаирар, Эйвазани, мици шаиррини хъсан, и чаз чизвай гафар а хъсан сада патал туькӀуьрзава, гьабур агудзава хьи, гьелебир дуьнья чаз цӀийи кьилел гъавурда акьазва. Пара рахаз кӀанзавач. Аллагьди ваз яргъи уьмуьр гурай. Аллагьди ви рикӀе гьамиша и руьгь цӀай аваз хьуй. Гъиле къуват аваз хьуй, жибинда такьатар. А мурадарни инал вирибуруз а мурад я. Гуьнеш муаллим Эйваз муаллимдин муаллим хьанвайди я. Мектебда тарс ганвайди я Эйваз муаллимдиз. Инглис чӀал. Пуд йисуз. Ахпа низда, белки Гуьнеш муаллимди гьа чӀавуз шиирар кхьизвай тир. Кхьизвай тир. Анжах ктаб Эйваз муаллимдин фад акъатнатӀани, кхьин Гуьнеш муаллимдин фад ийизвай тир. Гуьнеш муаллимди са тӀимил кьван таъсирни авунвайди ваз а шиир, тӀимил шимир. Ахпа Гуьнеш муаллимни жи Марвардин гьамни шапазвай инсанрикай сад я. Буюр, Гуьнеш муаллим. За инал гьезатда лугьуз кӀанзавай тир Мумед муаллимдилай, чпинлай, Баркатдилай, кьулухъ таниш тузва ваз. Я, я. Мектебдани. За къарар тавуна жеч. За Эйваз муаллимдин гьи шиир хьайитӀани, адаз къимет авай шиир я. За ада чӀал я зи рикӀ. Яни къаз тежезвай девирдин гъил, лугьузава, къал я зи рикӀ. Алахъзавай къванциз ийиз, пехъибуруз тӀал я зи рикӀ. За живедал атӀанач гел, къванерилай алукӀна хъел. Вучиз тӀал хьиз къведа рикӀел, белки чими къал я зи рикӀ. АкьуртӀани вилера цӀам, алажайтӀани мецелай хам, иливариз жедач айгьам, ифин пара зуал я зи рикӀ. Шукь хьунивай кӀеви жез чан, каш ягъазвай залан-залан, дувулдиз тӀем гайи чӀалан, къенин йикъан гьал я зи рикӀ. Кьуд пад иер кваз вилиз, икрамда за хайи чилиз, я стхаяр, кьиле-кьилиз, жуван диде чӀал я зи рикӀ. Вилик шад хьуй. Жи межлисда маэстро Руслан ава. Маэстро Руслан чаз интернетда пара хъсан чизвайди я, доктор Руслан хьизни. Ахпа хъсан манияр кхьизвайди касди. Вичин тамамарзавайди. Вичин аранжировка ийизвайди. Вири вичи ийизвайди. Са Эйваз муаллимдин гафаризни Руслана къе мани кхьена, Эйваз муаллимдин гафариз масабур кхьена манияр авазва, арадиз акъатна. Ну, къенин юкъуз Руслан лугьузвайди цӀепцӀи цӀийи мани я, сад лагьай сефер къе инал лугьузвайди. Сад лагьай сефер. Манидин тӀварни я Диде. Эйвазан диде. И мани урус чӀалал элкъуьрнава Бесте ханумди, гьадазни мани авазва, интернетда авазва гьам. Ахпа и мани жи хайи чӀалал я, къенин къе лугьузвайди хайи чӀалал я. Къенин юкъуз мярекат чун, лезгийрин халкьдин пара зурба лезги поэзиядин тӀвар-ван авай, са гъилда пуд шаирдин межлис акъваз хьанва: СтӀал Сулейманан, Теймур Алиханован ва Айваз Гуьлвиеван. Са лезги хьтиз, зун пара кьван шад я къенин юкъуз, са тӀимил ятӀани жуван пайни и мярекатдик гуз лугьуз. Якъин СтӀал Сулейманан, Теймур Алиханован руьгь къенин юкъуз пара шад я, чун къенин акъваз хьанва. Ам патай дуьньядиз фенвай чи чӀехи зуриз за рагьмет гузва. Абур чеб, а ксарин иер поэзия гьамиша чи рикӀера авазва, иншаллагь. Къенин юкъуз жи арада Эйваз муаллим, шукур Аллагьдиз, сабур Аллагьдиз куьмек хьурай, ацукьна инал. Эйваз муаллим, за квез яргъи уьмуьр, чан сагъ хьурай. Куьн гьамиша куь уьмуьрдин капитан хьурай, я Аллагь. Куь гимидин парусар гьамиша куь агалкьунрив гьикӀ ацӀанвайтӀа, гьадан чӀехи агалкьун ацӀурай, иншаллагь. Гила къенин юкъуз дед хьанвай югъ я, ихьтин адет авайди хьи, ихьтин кьариз савкьватар гур кьван, зунни чирвилер тамашнавай. ГьакӀ хьайила, чи гафариз туькӀуьрнавай дидед тӀваралай и макьам кӀелиз кӀанда. Къенин юкъуз чун шад мярекат акъваз хьанатӀани, и макьам вич рикӀе икӀ латир, цӀийидай макьам я ман. Вучиз лагьайтӀа чун вири чи дидейри гъанвайди я дуьньядиз. Зи жуван диде 17 йисалай вилик ам патай дуьньядиз фенвайди я. Аллагьди кьейибуруз рагьмет гурай. Ни диде квадарнатӀа, и рикӀ цӀил-цӀилиз ийизвай тӀал вуч ятӀа чизвай. Эйваз муаллимдин цӀарариз туькӀуьрнавай макьам, исятда квез кӀанда, иншаллагь. Вучиз лагьайтӀа и гафар куьне хьанватӀани, Эйваз муаллим, лугьузватӀа зун ятӀани, икӀ латир, има са жи дидейрин ва гьар са диде квадарнавай са инсандин рикӀин тӀал я. Им мани туш, има гьар са диде квадарнавай са касдин рикӀин тӀал я. Играми жуванбур, чи лезги халкьдин пуд чӀехи шаирдин юбилей квез мад са сефер мубаракзава, сагърай куьн вири. Гила са шейни гьа иштяза, эмоционал акъатна хьуй и макьам за лугьузвай, халатар кӀанда гуьл къачу. Забили мичӀи са геренда вун ахвариз хъша, диде, дуьнья кӀватӀда за ви тӀварцӀел са гафариз хъша, диде. И кӀан чӀав я, акъатна чун пара яргъаз, акъатна вун, белки рекье галатна вун зи цӀарариз хъша, диде. За легьзеда хиял кӀвачел, зун са хъстагъ аял хъижен, какадрин кӀвал, какадрин гъен, а чӀавариз хъша, диде. Чан рикӀ я тек са сефер хкведайвал пӀузардал тӀвер, йиса садра тек са вилер зи сувариз хъша, диде. За жигердиз акъатда чӀур, сиве-сивди ацӀанва хур, бубад вилиз хкведа нур зи агъариз хъша, диде. За легьзеда хиял кӀвачел, зун са хъстагъ аял хъижен, какадрин кӀвал, какадрин гъен, а чӀавариз хъша, диде. Гьикьван чӀав я, акъатна чун пара яргъаз, акъатна вун, белки рекье галатна вун зи цӀарариз хъша, диде. Хъша, диде. Аслан муаллим. Руслан стха вични жи аяр шаир Ибадуллагь муаллимдин бала я, Аллагьди рагьметрай. Зи пай я, Абдуллагь. Чан сагърай. Аллагь рази хьурай. Чан сагърай. Дасти ханум жи шаиррин шиирар урус чӀалаз элкъуьрзавайди я. Айваз муаллимди хейлин шиирар урус чӀалаз элкъуьрнавайди я. И мукьвара Дасти ханумдин ктаб гьазурзава чна. Аллагьди рехъ гайитӀа, чи акъудун пландихъ галазди я. Къвед сизни чи Яран сурадан презентация ийиз, Аллагьди. Юбилейни хьанвайди Дасти ханумдин, мубарак авурай. Чан сагърай. Буюр. Чан сагърай. За Айваз муаллимдин шиирар вири элкъуьрзавайди тушир. Но и кьве поэма заз виридалай гьакӀ сифте кӀелни ма, заз уже рикӀяй урусдал фена ма, жуваз чидай хъсан чӀал я гила. За автоматически урусдал акъатзавайди я гафар. Кил завай абур элкъуьр тавуна жезвач, абур за элкъуьрнавайди. ЗатӀа за сад поэмадикай руьгь, эпилог, са гъвечӀи кӀус кӀелда. Ван хьайила и кьиса хат хьана за чарарин, руьгьдин суза кьатӀана накъвар михьна цӀарарин. Къекъвена зун а пеле, яб акална ванериз, чидани вуч кьатӀана рикӀ авай а къванериз. Салиб хуьнин дегьнеда завай зун хуьз алахъна, гаф чрана мефтеда, кхьидай чӀав агакьна. Тек са йифен ахварал тур илигна кьаз гана, руьгь ргана чешмеда, рикӀ алахъна вацӀ хьана. Хъсан йикъаз, пис йикъаз итим къатда тек вили. Гьа виляй я лугьуда, ван акъуддач тек гъили. Вил къекъведа рекьера, кьилел къада атайла. РикӀ чирзава рикӀериз, кӀвач кьарада акӀайла. Вуч хъсанди инсанар дар макьамда агатда, са уьмуьрдин галатун са легьзеда акъатда. Руьгь михьиз хуьх датӀана, эчӀел жемир никӀерин. Ашукь хьана уьмуьрдал, тӀем кьабула экверин. Кьилиз атай кьатӀунриз акьулдини рехъ гуда, хьинава цавариз, экуьбуру экв гуда. Имани урусдал кӀелизва. В кругу друзей мне рассказал мой друг легенду эту. И дух мятежный мой призвал её поведать свету. Я в горы вышел, среди скал бродил, их мир нарушив. И знаете, что разгадал? Имеют камни души. В оцепенении я стоял какое-то мгновенье, но мысль созрела, и моё писать настало время. Бессонной ночи лишь одной хватило, взял перо я и, не смыкая глаз, писал. Слова лились рекою. Так одинокого судьба ломает поневоле. Не зря в народе говорят: один не воин в поле. Поддержки друга ищем мы, когда беда нагрянет, и сердце с сердцем говорит: я с ней в час испытания. А как прекрасно, если друг придёт в час тяжкой смуты, тогда усталость жизни вдруг рассеется в минуты. Оберегай свой дух от зла, как сорняки прополкой, и жизнь душою всей любя, орлом пари привольно. Когда-то небо изрекло сквозь мрак тысячелетий святую истину одну: кто духом свят, тот светел. Эйваз муаллимдин шиирар пара гуьжлуди я. Эйваз муаллимди жи элдиз, бубадиз пара хъсан кхьенвайди я. Чна мехъерик гьа шиирар лугьузвайди я. Гила ахьтин са шиирар ава хьи, мехъерик лугьузвайди туш, элдиз са мярекатда лугьузвайди я. Ватандин хваяр яргъал алайди парабуру, гьабуруз са шиир кхьенвайди я, Агат хъийи хайи чилик. Ижаза гайитӀа, Иршад муаллим. Я, Иршад муаллим, сурат ксини давам хъийида. Асим муаллим, буюр, башламишин. Агат хъийи хайи чилик, видни я ватан. Хкаж хъия на парудал, аватай са къван. Са югъ авахъ къариб чилел амукьдай сефил. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Хъиткьензаваъ ватандин хур веледрик вичин. ЦӀигел хьанва бубадин гъен гелерик хчин. Шумуд йис я вун тахквен тийиз, ви рикӀ къван яни? ТахьайтӀа руьгь кумачир, кьуьзуь тан яни? Чун дидейри къариблухариз хайиди туш, кьуй лугьуз хвейди туш. Агат хъия хайи чилив, агат хъия хайи чилив, видни я ватан, хкаж хъия на парудал, аватай са къван. Сагърай, язар. И мукьвара СтӀура са чекинишни жеда, иншаллагь. Сагъ Сагърай, Расим. Чан сагъ хьурай. Исятда жи жегьил Энжем къвезвай стартда. Жегьил шаир. Жегьил шаир. Чан сагъ хьурай, Камран муаллим, чан багърибур, чан жуванбур. Къенин юкъуз СтӀал Сулейманакайни, Теймур Алихановакайни гзаф гафар лагьана. Заз Эйваз муаллимдикай са юкъуз хьана рахаз кӀандай. Эйваз муаллимдин туькӀуьрунар вири сагьаяр ава. Яни гьам муьгьуьббат сагьада кхьенва, гьам чӀалан сагьада кхьенва, гениш я, вири сагьаяр агьата ийизва вичиз. Анжах чӀалан михьивал хуьн патал гана эвер гунар лап пара я. Лап хъсан аквазва чаз ва чазни къенин юкъуз лезги чӀалал рахух, лезги чӀалан михьивал хуьх. ЧӀал инсандин кьилин чӀехивал я, лезги хизанда лезги чӀалал рахух, ихьтин идеяяр аквазва. Йисар вилик Фейсбукда зун вилик са шиир акъатда. Шиирдикай акьван хуш атана хьи заз, автордиз тамашиз рикӀ алатна, садлагьана квахьда лагьана за, зун гъиляй акъатда и шиир лагьана, къачуна шиир, акъатна. Сура, фикирна, и шиир бес авторни чирна кӀанда вуж ятӀа. Сура чир хьана хьи заз Эйваз муаллимдин шиир я. Эйваз муаллимди гьадалай вилик за шиирар, пара шиирар чизвайди, анжах и шиир особенно зи рикӀе ацукьна, хьи Эйваз муаллим, чан сагъ хьурай, зи ихтиярдалди заз и шиир кӀелиз кӀанзава. Тилисмар хада за. Ви гаф цӀарцӀу атӀун, стха, яб це заз. АлакьдатӀа дурум це заз, таб це заз. Зи кьатӀунрин миже кьадай къаб це заз. ЧкӀай рикӀе сабурдин тӀвар цада за, и дуьньядин тилисмар хада за. Гьахъ лугьудач акваз авай чӀурудаз, пак лугьудач рикӀ мецелай цӀурудаз, ракь лугьудач хъуьн кьунавай харудаз, таб рахайтӀа мез пӀузардал цвада за, и дуьньядин тилисмар хада за. Сад кӀула кьаз, садан кьамал акъахдач. Чешме туна турбадивиляй авахьдач. Гьалал туна зун гьарамдак акахьдач. Гьа и жуьре уьмуьр рекье твада за, и дуьньядин тилисмар хада за. Яшди кӀвалах къалайтӀани чӀарари, вилин кӀакӀар къуруз хуьзва гарари, ара-ара гатайтӀани харари, гафунин гъил ахъай тийиз кьада за, и дуьньядин тилисмар хада за. Эйваз муаллим, ви рикӀ сагърай. Къенин юкъуз Эйваз муаллимди 17 цӀийи шиирар акъатнава. Шиирар акъатунни кваз заз Эйваз муаллимди WhatsApp-да акъудда я шикил. Завай акъвазиз хьанач зун, Эйваз муаллимди вичиз на, чан Эйваз муаллим, зун кӀвалера гьатзамач лагьана за. И кьве гаф за зайна барка авуна кӀанзава. Къенин юкъуз за ктаб зун гъиляй гьатнава, за са шиир акуна, пара кьван рикӀиз ацукьна, гьаман зи ихтиярдалди заз кӀелиз кӀанзава. Ма зун гъиле имкан гьатнава, Камран муаллим, мугьум, кӀелин за. КӀела, кӀела. КӀела, чан, тикрарла. Хан ксарин мел акуна карван булахдал, гьикӀ ахъайдач шаирди квез дастан булахдал. Мад Шагьдагъдин шагь авазрив рахазвай адил, магнитди хьиз агудзавай инсан булахдал. Хайи чӀалал ргазвай шаирдин рикӀ хьиз, шукур, элдин сувар ала ватан булахдал. Виш йисарин гелер ама къванерин чина, къвез фенатӀа шумуд къефле девран булахдал. Шаир Эйваз, на Насиран хаз тахьуй хатур, кутур вуна къе шиирдин майдан булахдал. Жегьил шаиррин нубатдал ала Хатав Ясин гва, жегьил шаир. Ясин Кирик. Эйваз муаллимдин талебе я шиир. Кила са кьве гаф муаллимдиз лугьун тавуна жеда. Вирида салам хьурай. Къе пуд шаирди, къе шаиррин югъ я, пуд шаирди. Рагьметдиз фенвайбуруз Аллагьди рагьмет гурай. Эйваз муаллимдиз чан сагъвал гурай. Жи ада гьамиша и кьейидалай, рагьметдиз фейидалай кьулухъ къимет гунва, Эйваз муаллим бахт авай инсан я хьи, чан алаз къимет гузвай шаир я. жуван шиир кӀелда. Шаирдин рикӀикай хабар яхцӀуна. Кьакьандай килигайла кам иер жеда, чилни иер жед мадани цавай. Цавун кьатӀунривди килигин патал, шаирдин рикӀикай хабар яхцӀуна. Гатуз гад лугьуда, зулуз чара дад. РикӀ гьикьван чуькьвейтӀан чин жеда гьа шад, уьмуьрдин иервал такӀазвайбуру мад, шаирдин рикӀикай хабар яхцӀуна. Цавариз мукьвавал ава жед адан, гьахъдаз дуьз лугьуда, нагьахъдаз таб. Аллагьдин каламриз яб гуз кӀан ятӀа, шаирдин мецикай хабар яхцӀуна. Шаирдиз чӀал жеда, кӀвал жеда чими, мецел чӀал алачирдан муг жеда къайи, лугьумир шаирар кесиб я вири, шаирдин рекьикай хабар яхцӀуна. Зун жегьил шаир я, Ясин КӀиригви, шиир зи кӀвалах туш, я руьгьдин тӀалаб, дигедин тӀвар дегишна тӀал авай рикӀе, шаирдин рикӀикай хабар яхцӀуна. Эльшад муаллим, иди вини бахтан мас ве. ЦӀайлапандин цӀай галай цӀукӀ. ЦӀай галай цӀукӀ. РикӀ авайдаз бар я ашкъи. Гагь мелгьем я кайибуруз, гагьни кьилел хар я ашкъи. Садлагьана галукьзавай, галукьай хьиз амукьзавай, алугариз алугзавай са ялавдин зар я ашкъи. Къурбанд хьийида хкӀатӀнавай, зи чандикай хкатнавай, хайи элдив агатзавай зи шиирдин цӀар я ашкъи. Гъил къачуна крарилай, фад агакьдай гарарилай, кап алтадна карарилай, зи рикӀ алай яр я ашкъи. Шаир Эйваз, шаир Эйваз ала хьиз зуз, гум галачиз кузни хъукъуз, са гуьлуьшан гатфар юкъуз кьилел атай кар я ашкъи. Къуьнел кьуна ялзавай, Эйваз муаллим, къуьнел кьуна ялзавай, ялун патал къалзавай, уьмуьр лугьуз гьалзавай, пара аватӀа, бахт ава. Циферикай хкатиз, цӀелхемрилай алатиз, хиял хьана къакъатиз, гар аватӀа, бахт ава. Руьгьдин гьарай, рикӀин цӀай, чилин дуьа, цавун пай, хайи чилин атир квай, цӀар аватӀа, бахт ава. РикӀиз рикӀин чим къведай, фул атайла гьуьм къведай, кӀанивилин чим къведай, сувар аватӀа, бахт ава. Акъуд тежез суьгьуьрдай, танда иви ифирдай, са уьмуьрда уьмуьрдай, яр аватӀа, бахт ава. Байихтуюр бахт, рехне квачир тахт, уьмуьрдин хуш вахт, бубани диде. Зи цаварин чӀал, иман авай кӀвал, уьмуьрдин хуш гьал, бубани диде. И цӀарарин сир, яр-дуст, чир-хчир, са мубарак пӀир, бубани диде. Чим гузвай лувар, ашкъидин сувар, чилерни цавар, бубани диде. Зи ргазвай рикӀ, гьиссериз шерик, са жуьт мелаик, бубани диде. Заз чан гайи чан, кьве эгьли иман, зверзавай карван, бубани диде. туьтуьхуьз турус, за тӀуьр гьалал кӀус, хизандин намус. Бубани диде. Халикьдин къисмет, суфрадин немет, шаирдин девлет. Бубани диде. И дуьньядилай куьч хьанвай диде-бубадиз Аллагь рагьмет гурай. Яшамиш хьанвайбуруз, дуьнья гьалзавайбуруз Аллагьди вичи нусрет гурай, чан сагърай. Сагърай, Эльбуз муаллим, чухсагъул. Табрикзава. Марфа хьурай. Амазма, Нежаба ханум, амазма, чуьквер гваз атанва, ана Айваз муаллимдин юлдашдизни, инал алазва, чуькверни къалурин са. Айваз муаллим. Чан сагърай, Нежабат ханум, чан сагърай. Нежабат ханум, старый двор лагьана, куьгьне гьаят. Куьгьне гьаят чизма тушни? Гъен. Гъен, куьгьне гъен, а, цӀуру гъен. ЦӀуру гъен. ЦӀуру гъен ресторандин чӀехиди я. Чпирви я. За къекъвела лугьуз, чпирвийрикай касни авач. Яни, чпирвийриз ахпа чна гаф гана кӀанзава. Нежаба ханум, чна лугьудай гаф авани? Сагъ ol, чан сагъ ol, арзуламиш Айваз муаллим. Чан сагърай. Эн гуьзел шей гьам я гьаятда. Чан сагърай. Чан сагърай. Атана. И чпирви муаллимрикай гаф лугьуз кӀанзава, низ гаф лугьуз кӀанзава? Межлисда иштирак ийин. ЧӀехи заририз Аллагьди рагьмет гурай, руьгь шад хьурай. Заз Айваз муаллим гьа шумуд йис хьанватӀа, ада гьа гьакӀан чизвай. Зун вилик кӀекӀ ганвай аял я, жи арада са 10, 11 йис феркь ава. Эйни заман зун Айваз муаллимдихъ галаз 30 йис са мектебда кӀвалахна, муаллим юлдаш я. Заз гьа чукуна заз Айваз муаллим лап хъсан чида. Шаир хьиз квез хъсан чида, маса инсан хьиз заз лап хъсан чида. Айваз муаллим хъсан къунши, хъсан хуьруьнви, шад къуз, пис къуз къуншидин, мягьледин, хуьруьн, гьар са агьлидин шерикчидин са инсан я. Адавайни пара Айваз муаллим хайи чилин, хайи чӀалан, хайи халкьдин шаир я. Адан шиирар, шиирар кӀелзава гьар са инсандиз и руьгь, лезги руьгь, и шиирар гьикӀ алахъзаватӀа, гьикӀ кхьизватӀа, адаз вири чир жезва, гьар садаз чаз. За тебрикзава адан 45 йис. Квез галаз, виридаз галаз санал чан сагъвал, 65, 75, 95 йис юбилеяр иштирак йикъар хьурайдаз. Пара кьван хуш я жи хуьре са ихьтин зиялы, ихьтин шаир ава, муасир, исятда лезги литературадин виридалай чӀехи шаиррикай сад я Айваз муаллим. Чан сагъ хьурай. Квезни яргъи уьмуьр, чан сагъвал. Чан сагъ хьурай. Играми марварвияр, чина турай, ярагъ турай, атана мугьманриз хуш гелдиз, Аллагь куьмек хьурай. Къе чна чӀехи шаиррикай СтӀал Сулеймана, Алиханов Темура, Анук Мирза, чӀехи шаирар, абуруз Аллагьди рагьмет гурай, абуруз тагай уьмуьр еридал амайбуруз гурай, абур руьгь шад хьурай, сурур хьурай. Им чаз дуьз туш, ам авайди машин. Адакай тарифни гуз къени югъ устадал кьван кӀанзава. Анжах са куплетдалди са день рождения, хайи югъ мубарак. Ярар-дустар вири санал атанва. Вун рикӀел алаз зун Бакудай хтанва. Къенин ада ваз мубаракиз атанва. Ваз хайи югъ мубарак хьурай, чан Айваз. Уьмуьрда яша, са сят къвезди алатда. Хъуьрез-хъуьрез вун вишериз акъатда. Къе лагьай гафар рикӀел акъатда. Ваз хайи югъ мубарак хьурай, чан Айваз. Гьамиша ви кьилел чими рагъ хьурай. Дустар галаз гьамиша уьзуьагъ хьурай. Зи мурад я, ви чан гьа икӀ сагъ хьурай. Ваз хайи югъ мубарак хьурай, чан Айваз. Чан сагърай. РикӀ шад хьуй. КӀвачерик звер, пӀузаррикни хъвер. Дуьньяда багьа немет, чан сагъвал, сагълам са хушбахт сан буржун яхцӀурвал санал. Шаир синесин söz hazinesi. Şirin nəğmələr həmişə doludur. Hərə bir hədiyyə göndərirsə, mənim də hədiyyəm sözlərim olsun. Чан сагърай. Bravo, bravo. Абир муаллим. СтӀал Сулейман, СтӀал хуьруьз хьанвай. Заз лугьузва хьи, хуьруьн тӀвар гьинай я? Лугьузва хьи, экверикай лугьузва, СтӀал, СтӀал аквазвай. ГьакӀ и тӀвар гьана атана. Музейда хьана. Уьмуьрдин юлдаш Марият, сад лагьай уьмуьрдин юлдаш, Нежефхуьре тирвал тестикь хьана. Нежефхуьряй къачунвай свас я жи патав. СтӀал Сулейманан сад лагьай уьмуьрдин юлдаш Марият. Лагьайди Файзуддин стха я. Файзуддин стхани хтулдин Лидадин гъуьл я. Хьани Тимур СтӀал Сулейманан хтулдин юлдашин Файзуддин. О, Нагъиев ва маса Файзуддин стха. Музейда хьана, музейдиз ва гьабуру цӀай янавай. Янава лугьуз, авай экспонатар вири цӀинбур тир, машин галаз. Абурукай зун рахадач. Тимурдахъ. Тимурдахъ кӀватӀалрин арада виридалай тӀимил освещатьнавай экуь инсан я жи. Хару инсан я. Уьмуьрдизни къенин къуз чир хьайила аквазва хьи, азабар чӀугунвай инсан я. Аллагьди руьгь шад авурай, балаяр сагъ хьурай. Эйваздахъ, Эйваздахъ. Инсан рехъ фейила чир жезвайди. Садра чун Камрандахъди Ахцегьиз тухвана зун, Бестиханум, Зарифа. Зарифа баха, Магьи. Магьи. Магьи галайди я. Камран, Эйваздахъ. Чун тикида хьана. Тики вуч я лагьай чна. Пак чка са. КӀвалан кӀанавай чка са. Михьи чка. Инсанар акьван михьи хьи, часпарар авай туш, усунар авай туш хуьре. Гьакьван пара аяр чун, кичӀе алай туш гьаятрал. Гьахьтин са хуьре чун хьана гьана. Им вуч я лагьана, им цӀин вилерай килигин ма дуьньядиз. Тики куьне чаз. Гьа тики къалурай чаз Эйвазди. Эйваз машинда физ-физ, Эйваза гитӀанзавай. Шиир гитӀанзавай. Эйваздахъ къенин къуз Яшлар иттифакьдин, ябрин, Кирагрин тешкилатдин пан ятӀани, и шаир я, Кираг туш. Им аксиома я. Эйваздахъдин кӀвале хьана чун. Рагьметлу дидед гъиляй чна фу тӀуьна. Бубад галаз ихтилатна, мет-мете кьуна, эцигна. Са шикилни амукьна хатира хьиз. Сад-вад садралди дидени буба кӀвалав акъвазна шикил яни са. Пара аяр са мили. Чархид пелел хьана, цӀайлай пелел хьана чун. ЦӀукӀулай пелел хьана чун. Эйваздахъ рикӀ, ма къенин къан, Азербайжанди фе асирдин юкьван чӀаварин Самед Рогъун я жи. Гьакьван Эйваздахъ кӀар-кӀар винел акъатнавай шаир я. Гьа кӀар-кӀар акъатунини чун шагьидар я. Шагьидан хьана я чун. Абур за ихтилатзава, жагъал жезва кемада. ИкӀ ма, Эжем сад хъсан лагьана. Пуд эсер. Садни хьи, Теймур Алиханован ихьтин туькӀуьрунра пайгар гаф ава. Чна лугьузва сагърай, чан сагъ хьуй. Гьам пайгарвал я. Им чна квадарна, цӀин гаф къачун чкадал. Гьахьтин гафар пара ава чаз. Энжем стхадин ада лугьузвай шиирда, исятда лагьай шиирда, Гуьлгеран шиирда, Алпан. Москвада авайбуруз гьатна тапарариз алахъзава. Муьжуьд лагьай асирдин туькӀуьрунда Алпан ава. Муслима чӀулав женава. Зун яргъариз физвач, виридаз, виридалай Аллагь рази хьуй, и межлис туькӀуьрай квез чандин сагъвал. Аби Тагьиров. Ма Тагьиров хьана, Рапа Тагьиров. Мад са Тагьиров. Авани ваз гафар лугьудай? Жавид Тагьиров. Амма тун инсан. Виридалай Жавид Тагьиров акъвазна. Камран муаллим, и коллектив мярекат туькӀуьрай, чувада чан сагърай. И ктаб экуьнал акъуднавай Самаев вахан чан сагърай, гьадалай ван пара хьурай. За квез рагьметдиз фенвай касдин руьгьер квел лугьуз хьи, шад хьурай, Эйваз муаллимдин чан сагъ хьурай. И юбилейрик, им ана пуд шикил ала, Бести ханумдин жи, и къар вичин юбилей алатнавайди я, адан чан сагърай, агалкьунар квендал пара хьурай. Айдан ваха, ахьтин са чухуш авуна хьи, зун хтулди атана Айдан я. Гьа чун чухсагъул, са шумуд югъ зун кьейила кьиле акъатайвал. Гьеле гьазур авачир заз уьзуьр кӀанзава, гьеле рикӀе авайбур тамам. Азраз лагьайтӀа, аз олсун, саз олсун, суьгьбет авайди я. Чуьлена пара хъсан арада. Чун варда чан сагърай, чаз агакьдай мурад за пара. Чан сагърай. Чан сагърай. Завай хьайитӀа, гаф лугьун тавур кас межлисда амач, вирида лагьана. Гилани. Буюр. Жезва. Текъдим ая ман жув, чан. Къенин юкъуз Камран муаллим, Эйваз муаллим, Вакъиф муаллим, чвез зун чизвач, амма заз чун ва гьакӀни налай са бязи пара кьван хъсан чизва. Зун лезги бегьулан руш Хасида я. Ана зун юлдаш я. Къе чаз ван хьана, чаз дуьз геж ван хьана шаир Эйваз муаллимдин къе хайи югъ я, хайи югъ чвез мубаракрай, Эйваз муаллим. Чан сагърай, чан. За чун шиирар гьазурнавай, ну, акьван хъсан инал чун шиирар лагьана хьи, заз а шиирар. Ва заз мад лугьун хъийиз кӀанзавач. Чвез Аллагьди чандин сагъвал гурай, чвез уьмуьр гурай. Ахьтин уьмуьр гурай хьи, чи Хасида. А уьмуьрдин алатай гьар са югъ къвезвай гьар са югъ алатай кьван дагьа сагълам хьурай, марагълу хьурай. РикӀел аламукьдай кьван хьурай. Аллагьди чун хьтин шаирар лезги халкьдиз пара тахьурай. Заз лезги бегьулан шаир стха шиир лугьуз кӀанзава, шаир стхадиз. Вучиз лагьайтӀа за гьазурнавай мици шиирар инал мад лагьана. Шаир стха. Кхьимир на ичӀи гафар, рикӀелай фад алатдайди я пичӀи гафар. Гьар са чӀавуз вине яхъна адалат, гьахъ, кӀелай ксар ви гафарин хьурай чӀалахъ. Хайи чилел къазанмиша жуваз гьуьрмет, гьар са рикӀе хкаж хьурай вазни гьуьмбет. Ажуз вилер хиве кьамир на жуван гьич, алакьдатӀа на рикӀерай акъуда кичӀ. Хкаж рикӀел чи бубайри авур крар, масдав гумир на жуван балкӀандин пурар. Чугвадайвал зи ватандин тасиб къе за, шаир стха, жергед кьиле жув акъваза. Ви цӀарарихъ аваз хьурай атирни нав, гекъиграй вун Эминавни Сулейманав. Чухсагъул, пара кьван сагърай, чан бала. Ай, ай, ай. Аллагь рази хьурай. Хасида ханумаз чан сагъвал. Бегьлулан, Бегьлулан ирс кӀватӀ хъувуна кӀанзава, абур кӀватӀ хъувуна, абур вири инсанал са хкягъай, са Аллагьди рехъ гайитӀа, са адан юбилей жеди береда чапна, виз акъудна кӀанзава. Роза ханум, мани лагьана кӀанзава, ма гила са акапелла лугьуз жеда Роза ханум. Роза бахтавар. Гьазур тахьана ваз. За Роза, квез пара кьван чан сагъ хьурай за варда, ихьтин пуд дагъ хьтин касдиз сине инал юбилей ийизва. Срочно за Вакъиф муаллим чан сагъ хьурай, къведа вун лагьана, къе зун атана, хъиз атайзава, Бакудиз вуч хъсан хьана зун атана инал. Сура, зун гила халкьдин манияр лугьуз вердиш инсан я. Жи халкьдин мани лугьун. Халкьдин мани. Халкьдин манидикай са чӀук лугьуда, ну, ван чиз гуьре уьзуьр хьана. На хамушив вацӀа тӀумир, вацӀавай яд къайиди я, на ви дердериз заз ахъаймир, яр ширин. Зун валайни кайиди я, яр ширин. Ахцегьарин Самбурдин вацӀ, кьил агъайдал гьуьлуьз фидай. Сир садавур ярай курла, яр ширин. Зун чилерай чилиз фида, яр ширин. Няни хьана акӀанара зи чӀехи вах цел алама. Няни хьана акӀанара зи чӀехи вах цел алама. Вуна кьунай бала, зи эрчӀи гъил вала, Гьарила анал бала гел алама. Вун акъуднай, бала, зи эрчӀи гъил гада, гила анал бала гел алама. Къацу векьер чигаламаз, вун дагълариз экъечӀай я. Къацу векьер чигаламаз, вун дагълариз экъечӀай я. Зи бубадиз, бала, хъел къведайди я гада, адав яваш, бала, эгечӀай я. Зи бубадиз, бала, хъел къведайди я гада, адав яваш, бала, эгечӀай я. ЭгечӀай я, эгечӀай я. Муаллимди чӀагъандин кьил кутадайдалай кӀвекӀве заз лугьуз кӀанзава хьи, жи къе межлисдиз геж атанатӀани, Китабе ханум атанва, жи чӀехи шаир Забит муаллимдин руш. Чи юлдашни галаз атанва, яни? Аллагь чалай рази хьурай, чуьне турай, рагъ атурай. Эгер кӀи галай лугьуз кӀанзавай гаф аватӀа, буюр. Конечно, гафар заз пара авайди я, но инал заз аквазва хьи, залан селида еке гафар пара чидай стхаяр, вахар ава, но за коротко лугьуда хьи, чи инал кӀватӀ хьайила, зу папади руьгь рикӀел хъувуниз, за квез рикӀин сидкьидай виридаз чандин сагъламвал, рикӀин шадвал, пара-пара ихьтин тедбирар яратмишиз, инрал иштиракиз, виридаз квез чандин сагъвал хьурай. Что 150 юбилей тешкилда чуьне, вирида чанар сагъ хьурай, ахьтин гадаяр пара хьурай. Чнани чун гила гьазур тушиз атанва. Гила Аллагь чаз рехъ гурай виридазни. 100-летний юбилейда чна тентенели хъсан иштирак. Эсас месэла чун атун я. Чан сагъ хьурай. Къе са гаф лугьун хьи, Камран муаллим, жи межлисдиз Забит Ризванован, Теймур Алиханован, Лезги Бегьлулан балаяр атун, жи Марвардин тими ацӀайвал, аярвал, кьакьанвал я, чи чан сагъ хьурай. Къулан вацӀал муьгъ хьурай зун. Зи хуралай эл фирай. И дамардай хайи чилин шире фирай, сел фирай. Балайрив гъил агакь тавур чи дидейрин шелфирай кхьихь лугьуз пел къалурна, къелемди пагь атана. За квез жуван шиирар салам гуда къе. Кавкадра раг муг алай, къарагъра лекь мукьвалай, зи дуьньядиз мукьвалай, атурай ви верцӀи ван, Расиман чӀагъан. КӀам-кӀам къвез сувара, зи хиялрин цавара, ша зи ахвар кукӀвара, дири хъия руьгьди чан, Расиман чӀагъан. Какаларна мани къив, мах ахъая манидив, са агь чӀугван лилидив, алуддайвал къайи къван, Расиман чӀагъан. Дугура зи рикӀяй хам, виш гьаваяр, виш макьам, хъуьткьуьн хьана вегьин хам, кӀеви жеди белки атан, Расиман чӀагъан, Расиман чӀагъан. Чан сагърай, Расим. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай. Гилан чна гаф гузва Эйваз муаллимдиз вичиз. Вичи межлисда вичи гаф лугьун тавуртӀа, ам дуруст жедач. Чан сагърай. Чан сагърай, вирида пара аяр межлис хьана. Къуьн кутур, рикӀ кутур, руьгь кутур. Атай виридан рикӀер сагърай. Чаз вацра-вацра Марвар жезвайди ина. Къе Марвардин 86 лагьай мярекат я. Къе зун пара шад я хьи, чун вири ава ина санал. За квез жуван цӀарарай салам гуда. За гьамиша ихьтин чӀехи межлисра жи классикрай салам гузвайди, гила къе за жуван цӀарарив салам гуда. Кьулан вацӀал муьгъ хьурай зун, зи хуралай эл фирай, и дамардай хайи чилин шире фирай, сел фирай, чи дидейрин, балайри гъил агакь тавур чи дидейрин шел фирай. Къелем кхьихь лугьуз пел къалурнай, къелемди пагь атӀана. Яхъ терез эцига дуьньядин цла, я цал терездик кваш, я дугумес. Мецел сивел тӀуб эцигна тупӀалагъна тӀал, я тӀал терездик кваш, я уьмуьрмес. И дамарда ргазвайди экуьн цӀарцӀун ярувал я, шаир цавуз мукьва кас я, мецинди гьа хварувал я. Сагърай лугьун иер ятӀан, салам гунив агакьдай туш. ГъвечӀида хьиз, чӀехидани хвена кӀанда. ТӀурфан агакьдамаз, дуьнья жеда лал, вичин кар тавунмаз, кьезил жедач тӀал, мелекдин мецеллай дуьа я зи чӀал, Аллагьни лезгидал рахана кӀанда. Дуьнья гъапа гъиле ава шиирдин, пеле ава, кьиле ава, виле ава шиирдин, шаир Эйваз кьиле ава шиирдин. Лугьуз тахьуй, аниз гьинай физава. Къвез алатай чи несилрин бубад кӀвал, рикӀин мани, мецин гьарай, чӀалан тӀал. Гаф авачиз, лезгивал я, лезгивал, шукур хьурай, и гьисс рикӀе амазма. Аруш хьана цӀарцӀук живед нав алай, лезгивилик чин элкъуьрна капӀна за. Лайладаллаз экъечӀай тир тангарай, Нашивилай жува-жуваз табзава. За садазни табзава, за жува-жуваз арада табда. Куь чан сагъ хьуй. Гьа икӀ, играмибур, квез гьар гьи чӀаван хийирар хьурай. Марфадин къерехдал ацукьна къвезва. Сада жузуна кӀанани гьикӀ цагъазва, навесник сагъ вукшида. Марфадин къерехдал ацукьна къвезва, шиирдай хтана, ял ягъана за. Хиялрин дегьнеда алугна къвезва, лишанда тӀал туна, тӀал ягъана за. Агъзур са паб алай ракӀарай атай, ракьарив хранвай дакӀарай атай, ацӀанвай циферин кӀакӀарай атай, цав чуьхвей, гъед чуьхвей, руьгь чуьхвей стӀалриз хал ягъана за. Негь хъванач, цӀай хъвана бицӀек яз гьеле, вилерив уьмуьрнач, кваз кьунач желе. Микрофон гьатна Эйвазан гъиле, дердериз, гъамариз тӀвал ягъана за, тӀвал ягъана за. Виш тӀалдин дава я рикӀяй атай гаф. Инсафни инсаф я, Аллагьни инсаф. Лацари лаз хурал хуш рахана чӀаф, чарчар гъилел кьуна, циз темен гана. И дуьнья иер я, а дуьнья ватан, накьвадихъ хъфизва руьгь хъфейла тан. Лугьумир диде туш шикил алай къван, рикӀ тӀалди чуьхвайла, физ темен гана. Мурадриз майдан я, сав туш и уьмуьр, къванар селци тухвай, лал туш, цал туш и уьмуьр, шиир я, мани я, лал туш и уьмуьр. Эйваза уьмуьрдиз чиз темен гана, чиз темен гана. Уьмуьрдин къадир хьухь, играмибур. Уьмуьрдиз лезетар къачу уьмуьрдикай. Югъ ава, тӀалди хъвер шутӀна рекьида. Мелекди хайи рикӀ четин галкӀида. Шаир, яваш рахух, ви мез алкӀида. Дуьнья икӀ атана, гьа икӀ фида жед. ТӀамбурдив къугъвамир, тӀамбур хата я. Мисмар гатазвайди ракьун кутӀа я. Уьмуьр са герен я, са гъаб чуква я. Дуьнья икӀ атана, гьа икӀ фида жед. Цлакай гаф рахан гъвечӀи рахун я. Гафункай цал хран чара кьатӀун я. Гунагьриз заланди рикӀе акьун я. Дуьнья икӀ атана, гьа икӀ фида жед. Амма пелеш жемир, хъвер хьурай мецел. ТуькӀуьра, туькӀуьра, яргъа тахьуй эл. И лугьун кьиле тун, рикӀел хуьх эвел. Дуьнья икӀ атана, гьа икӀ фида жед. Уьмуьрдал кьару хьун, чӀалал кьару хьун. Са хиле пеш гъана, са хел къуру хьун. Айиб туш шаирар са кӀус хару хьун. Дуьнья икӀ атана, гьа икӀ фида жед. Къавах тик акъвазда, дугул саф ятӀа, чешме фад ацукьда, ятар каф ятӀа, къе Эйваз кьунвайди гьида гаф ятӀа. Дуьнья икӀ атана, гьа икӀ фида жед. Дуьнья икӀ атана, гьа икӀ фида жед. Зун гаф я кьуна. Лекьрез лекьрен кака жеда. НуькӀрез нуькӀрен чка жеда. Гьардаз вичин чка жеда ацукьардай вахтуни. Зи алемдин чарад я кьин. Са гаф, са рехъ ава са чин. Хъуьрез-хъуьрез ахъайна гин заз гьиссерин тахтуни. Гагь авахьда стӀал-стӀал, гагь ракь жеда ккӀал-ккӀал, гичӀивилихъ ялайтӀан ал и уьмуьрдин чархунин. Верци-верци элдив рахун, хайи хъуьрез-хъуьрез шиир лугьун, къе заз квевай алхиш акун, гъайи чӀав я бахтуни, гъайи чӀав, идалай гъайи чӀав бахтуни авай туш, гъайи чӀав я бахтуни. Куь чан сагъ хьурай. Акуна шаирди са шиир хьурай. Гьеле куь шагьэсерар инлай кьулухъ авай. Чан сагърай, Максим муаллим. Зи юргъа шиирар, зи шив шиирар. кьакьара хъуьм кьунвай тур туш, я стха. КурукӀдай зверзава курукӀ фикирар, икьван иер дуьнья сур туш, я стха. Жув жував агатна кьечӀеда дердер, жува жув кьатӀайла авахьда бендер, рикӀин кӀвал, чӀалан муг, кьатӀунри сенгер, суьгьуьрдин кӀеле я, хур туш, я стха. ТӀветӀрекай фил ийиз кимел алайди, вуч пехи гар хьана пелел атайди, залумри зи элдин рекьел атӀайди, лакьан я, хъиткьер я, лакьан я, фур туш, я стха. Гьалал гаф цлелай акъатна фида. ВацӀарлай, кьацӀарлай алатна фида. Чандикай ифин хьиз хкатна фида. Мелгьем я, дава я, мур туш, я стха. АцӀура, ацӀура шаирди са шиир хъурай, вилериз нур гъурай, кимел чим гъурай. Эвера Эйвазаз микрофон кьурай, лугьумир чи межлис гур туш, я стха. Лугьумир чи межлис гур туш, я стха. Зи рикӀин манияр, зи рикӀин гафар, кӀукӀ цавув рахазвай таран мани я. Шаирдиз ша лугьуз хъуьрезвай чӀафар, гатфарин мани я, яран мани я. Заз пара масанди ватан я ватан, сад хайи диде я, сад лезги хизан. Шиирди кӀвачин ван, гарун кӀвачин ван, Няметан мани я, ларан мани я. Ахъа пел акурла тади жеда къвез, гаф лугьуз кӀан жеда гьа элкъвез-хквез, рикӀин пар кьезилриз ажуз туш зи мез, гаф сивин мани я, саран мани я. Эл квачиз гуз жедач, алугиз жедач. Сел квачиз рагарив галукьиз жедач. КьатӀунра шаир хьиз амукьиз жедач. РикӀяй звер тавурди хьран мани я. Рекьери чагъурна, рекьер чагъурнач. Ракъинай атана, эквер чагъурнач. Я за хан чагъурнач, нуьквер чагъурнач. Эйвазаз чагъайди чӀалан мани я, чӀалан мани я. Куь чан сагъ хьурай. Алахъдач зун шелег ватӀиз и дуьньядин епинал. Алахъдач зун гъуда лягъиз заманадин репинал. Ният авач заз уьмуьрдин къулпиникай галкӀидай. Пине хьана, кьве къат хьана, ялтахвилив валкӀидай. Я ахварни кӀанзавач заз хайи чилиз кьеб лугьуз. Кьил агъузна гьикӀ акъвазда, акатайда хеб лугьуз. Тек шердикай кичӀеда заз, татурай чи рекьериз. Ракъини хьиз, чим гуз кӀанда, экв гуз кӀанда рикӀериз, тек шердикай кичӀеда заз, татурай чи рекьериз, чан жуван буржи рекьериз, вуч атайтӀан шер татурай. Чаз чун пара кӀан хьуй. Куь вирида чанар сагърай, куь вирида рикӀер сагърай, за Камран муаллим кьиле аваз Алам ТВ-диз и мярекат туькӀуьрай гьар садаз сагърай лугьуда. За адаз, вичи адаз заз лагьана хьи, 155 я, а касдин 100 я, а касдин 145 я, пуд санал куьне хъсан кьада за, лагьана кадаз яда зун, зун бубатӀар Теймур я, гьадан бубатӀар Сулейман я, лап хъсан кьада душда. Гьивал хъсан я, чан сагърай куь, Аллагь рази хьуй квелай. Сагърай, и ктабханадин аяр коллективдиз, Гуьлтекин ханумдиз зенг авай къайда. Гьада чан сагъ хьуй, чаз и имкан гана къе вахтунин юкъуз, ял ягъай юкъуз. Аллагьди гайи уьмуьрдик берекат. Сагърай, сагърай куь вири, чан сагърай. Играми марварвияр, чна къенин межлис акьалтӀардалай вилик чаз лугьун хьи, инал чай жервал я. Теймур Алиханован руша Самая ханумди вичи чӀурчӀуна гъанва берекатар, чайни галаз, са стакан чай хъувуна, чи ихтилатар гьанал давам хъижервал я. Гьадалай эвел чна са шикил ягъада, ахпани заз чун чай суфрадал хъфида. Исятда заз чи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуруз са муражат хъийиз кӀанзава. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, за и фурсатдикай менфят къачуна квез лугьуз кӀанзава хьи, чи гунугар кхьихь, чи гунугар лайк дуьгмедал илиса, гьикьван куьне абур хьайитӀа, гьикьван куьн лайк дуьгмеда илисайтӀа, жи гунугар гьакьван вилик фида ва чаз килигзавайбурни мадни пара жеда. Идалди чна жи къенин гунуг акьалтӀарзава, чун гьар сеферда хьиз и сефердани квехъ галаз хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай куьн вири.